Peunoh keudè geudong nyang seutôt syahra, peunoh keudè nyang seutôt brimob ka hijô, teuntra ka hijô lam keudè geudong nyang seutôt syahra teuh. Geutanyoe rata-rata ka abéh keunong tapak, rusok ka lham, igoe ka tulôh, darah ka meuhue, syahra ipak imeusöt malaikat ikeue rab bu. Na tapeugah bak brimob ipak nyak drob, na takheun nyan? Hana, adak maté ipoh droe ka keu maté, nyang ka nyan tapeulindong, nyan ban cinta dan kasih sayang. Ka nyoe Teungku, lam jakrong peurumoh teuh tapasoe, nyan ban cinta dan kasih sayang keu syedara. Uroe jih, watèe uroe nyoe gobnyan ka jeuet keu peujabat, rakyat pakon hana ikalon gobnyan lé, pakon? Nyoe keuh nyang peureulèe peugah, salah beuneung woe pruet, salah buet woe punca. Umong na atong, ureueng na peutuwa. Meunyoe keu bak keurikot, om woe beubat sot meugiza. Mari lôn tamong lam acara siat. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan Teungku, sabab meunoe lôn peugah ilôn, lôn peugah haba nyoe kon keu pribadi lôn, bèk salah Teungku, bah. Insya Allah, jadi lôn tamong laju lam acara siat. Nyan péng droe nyang ka lagot, alhamdulillah. Ubena teuba inoe hana tông peugah lé péng di Aceh. Uroe jih di Aceh ka musém boh dien lagèe nyoe Teungku. Lôn lakèe meu'ah ureueng syiek sare-sare ureueng na péng. Watèe buleuen puasa geurôn péng aki di Aceh. Nyoe jinoe neukalon di Jakarta, 10 uroe puasa igob ka ijak bak bank jak tuka péng, ini puwoe kan ibi ka aneuk keumuen ni. Nyoe Jawa, bak TV nyoe 10 uroe puasa ka gabuek jak bak bank tuka péng micah. Puwoe bi ka aneuk keumuen 10 ribèe, 5 ribèe. Di geutanyoe Aceh, 27 puasa, brôk fitrah hana meupat lom Teungku. Nyang tapeugah kaya peue tapeugah. Nyang keujeuet maka lôn peugah bak Teungku, nyang tabuka bacut Teungku. Nyang keujeuet meudoa bak Allah, Aceh beureuet bak ulama. Sabab meunoe lôn peugah ilôn kan. Hai Teungku geupeugah uroe jih meu-ueh keubeue. Ueh jakeuet Teungku Imum. Meunyoe meu-ueh keubeue jakeuet Teungku Imum, cocok. Teungku Imum na geujak beuet 20 thon. Geutanyoe bagi jakeuet keu ureueng gasien na, keu ureueng fakir na, keu ureueng keurija na, geutanyoe bagi jakeuet saboh bagi sapo. Nyan meunyoe meu-ueh keubeue ueh jakeuet Teungku Imum kan cocok Teungku. Teunyata 'oh dudoe meu-ueh keubeue ueh jakeuet pih keubeue, nyan barô salah. Jeundrang-jeundrang habéh Teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak droeneuh, abah peunsa sekalian nyoe keumbali bak ulama barô cocok. Mari lôn tamong lam acara. Sabab nyan meunoe lôn peugah. Sabab meunoe Teungku, ureueng geupeugah nyoe kon sifeuet mungken, bah. Kon sifeuet mungken. Jadi barô nyoe kronologis lôn peugah ilôn, jatuh pada tangan ulama. Barosa lôn seumayang asa nyan pat di Langsa, sigohlom puasa. Duek ureueng sampéng lôn di asa, gobnyan geuduek blah nan lôn blah noe. Gobnyan meuleubèe Teungku, meuteungku, meuabu gobnyan. Peugah-peugah haba ngon lôn, lôn hana turi gobnyan, gobnyan hana turi lôn. Jadi ceurita geupeugah rot bak haba tsunami, nyoe kronologis Aceh jatuh pada tangan ulama. Rot bak tsunami, watèe rot bak tsunami geukheun bak lôn tsunami Aceh nyan bala geupeugah bak lôn. Lôn peugah ilôn bèk lé neupeugah Teungku tsunami Aceh bala, hana bala lam donya. Han geupatéh, meunyoe han geupatéh tsunami Aceh nyoe kon bala, meunyoe beutôi tsunami Aceh nyoe bala lagèe droe neupeugah, lôn na iseumayang, droe na iseumayang. Ngon mukjizat Nabi Muhammad, ngon mukjizat Ka'bah, ngon mukjizat Al-Quran, beureukat Ka'bah Baitullah, meunyoe beutôi tsunami Aceh nyan bala Tuhan geubi keu ureueng Aceh, beujitreun geulanteue, beujitak lôn ikeue droe lam meuseujid nyoe, meunyoe neupeugah tsunami Aceh bala. Nyan barô tahe geuh. Geupeugah keu kiban jikon bala, keupeue geubri bala lôn tanyong keu ureueng Aceh. Ureueng Aceh jahé, beudoh ureueng Aceh jak meuzina na asèe banmandum. Peue na hina Tuhan ngon buet geutanyoe? Beudoh ureueng Aceh jak seumayang u Arab banmandum uroe nyoe. Peue na mulia Tuhan ngon keureuja geutanyoe? Hana, hana peureulèe sapeue Tuhan bak droeneuh, innallaha lil alamin, Tuhan hana membutuhkan deungon donya. Hana peureulèe sapeue Tuhan, keupeue geujak bri bala keu droeneuh? Meunyoe geubri bala lé Allah keu droeneuh ngon keu lôn lam donya, bateue ayat Bismillahirrahmanirrahim. Deungon nama Allah, Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Teupata Maha Pengasih Allah meunyoe geubri bala. Nyang na geupeugah lam kitab, lam Quran, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah," nyan beurlaku uroe akhirat. Göt tapeubuet, göt geubalah. Brôk tapeubuet, brôk geubalah. Singoh, di donya hana. Sabab geupeugah lam kitab, geutanyoe agam tameuzina. Geubri bala lé Tuhan uroe akhirat. Beuna lé teubi bak u raya 'oh nan panyang, nyan bala ureueng meuzina uroe akhirat. Meunyoe geujak pulang bala nyan itu hai donya, 'oh noe uroe han jijak moto lé Medan ka lôn caru-caru ngon boh gob lôn. Hai Medan meuputa jaroe ju lôn donya, kiban ijak moto deungon rata sagoe ureueng meuzina lôn peugah ilôn, kiban ijak moto ka tanyoe wéh-wéh u moto. Apa pesan? Di Aceh hana ureueng meuzina, peue jih hana di Aceh, na polisi syariat geupeugah. Nyang idrop i Langsa barosa jihuköm 12 thon, entak uroe nyoe gohlom lé. Soe nyang polisi syariat tukang pajoh inong gob. Inoe rata sagoe ureueng meuzina, pejabat makée leupah makée mangat meuzina. Asai ka jeuet keu pejabat, ka lheueh RP, maka na RP, ka na PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban tapeuglah gata sisa ayue mangkot nyang teungku. Inoe rata sagoe ureueng meuzina, saboh gampông dua droe sang na ureueng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubri teubala lé Tuhan ubé bak u raya, oh nan panyang teugaga tatinjau banda Aceh. Meunyoe ikarieng keunoe tahu teuka uroe ka trok. Trok keunoe taseutôt Anugerah, hon jak bang keuneuk jak u banda, dak nyan tu, nyang ka teunyan uma, barang halot droeneuh mantong jeuet. Ka han mungken takeubah boh i geudong tajak u banda nangku. Meunan tsunami kon bala lôn peugah ilôn. Bah meunyoe kon bala tsunami nyan tu catatan teuma ujian Tuhan dulu ya. Nyan ureueng Aceh, ureueng Aceh lé maté aneuk teutok lé honda lhèe boh tutong keudè peuet boh geujak ureueng geujak beujeuet. Neusaba-saba teungku nyoe ujian Tuhan keudroe. Meuhana geupeukeumah aneuk hana teuh teuma Tuhan. Beugeupeumaté aneuk-aneuk ilèe ngon teuh geuuji, peuujian keu teuh. Hana payah ngon Allah Taala, Maha Tahu Allah Taala teungku. Meunyoe ka ujian beuji Tuhan takheun cobaan Tuhan, cobaan nyoe neucoba hana teuh. Teuma Tuhan hana geuteuh teungku ngon lôn geucoba ilèe. Keuneuk bi tsunami keupada gudong ilèe nyang geucoba meunan. Meunyoe meunan cobaan pih kon, bala pih kon, ujian pih kon, nyang nyoe peue cit, nyang nyoe, nyoe deungoe lôn peugah, nyang nyoe 32 thôn Aceh prang RI. Tiep-tiep bangke ureueng Aceh di ateueh jalan lagèe bangke asèe. 32 thôn RI ngon GAM dimuprang di Aceh. Lahé aneuk yatim hanya 130 ribèe di Aceh. Mengaku atau tidak terserah. Aneuk yatim Aceh hasil korban konflik 130 ribèe deuk-deuk droe. Walau jinoe ka jimeuseunang-seunang di ateueh peundirian yatim. Pribadi ureueng nyan, aneuk yatim 130 ribèe hasil korban konflik. 32 thôn RI ngon GAM dimuprang di Aceh. Peue teujadi di Aceh? Teungku, tiep uroe perkosaan, perampokan, pembunuhan, perzinaan, pencurian, penganiayaan, penghilangan manusia. Tiep uroe Tuhan gadôh ureueng neutubum droe hana mupat manyét ureueng Aceh selama konflik. 1867 droe ureueng Aceh hana mupat kubu sampai uroe nyoe. 32 thôn berjalan mulus. Ada ikon manusia donya berkali-kali dijak peudamé RI ngon GAM, bèk korban ureueng tanpa dosa. Bandua awaknyan kreueh tangkurak hai tem damé. Geukeureuja keudroe keu Tuhan. Tanggal 26 buleuen 12, jeuem poh 8 teupat uroe Minggu, thôn 2004, teujadilah tsunami di Aceh. 5 menit geukeureuja lé Tuhan, maté ureueng 250 ribèe droe di pesisir pantai Aceh. Lôn peugah lé lôn meunyoe meunan hai teungku, tsunami nyoe kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun? Sengsara membawa nikmat. Sengsara sebahagian ureueng korban nyawa ngabéh harta. Nikmat ubena bansa Aceh nyang na di Aceh. Yoh gohlom tsunami nyak nyoe reutak kah. KTP, KTP bak dhoe. Kajak u Lhokseumawe, atai woe tapak bak rueng keunong. Yoh gohlom tsunami. Lé tsunami na lom atra nyan. Nyan boh droen neumeukat, na laba meulhèe boh jineupuwoe keu aneuk peurumoh neuh. Yoh gohlom tsunami teungku, ipajoh lé bui boh droen droeneuh limong-limong boh neusapat. Aba pasa, lam keuraga geupasoe geupeuton simpang keuramat keunoe ipajoh lé bui saboh keuraga. Dia mé kaméng ka jauh geuruok watèe uroe lasa lhèe boh kaméng. Ipajoh lé asèe saboh bak jalan. Hai teuma pajoh kaméng, pajoh péng watèe neuwoe saboh kaméng. Lheueh tsunami na lom atra nyan teungku. Hana lé, meunyoe meunan meu'ah lôn tuan peugah ureueng syiek hai adoe. Tsunami nyoe seungsara membawa nikmat. Peue kheun Tuhan lam Quran? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubi keu kah ka syukur ngat kutamah kheun Tuhan. Bèk beungèh adoe meutuwah keu lôn beuh. Seandainya bansa Aceh geusyukur ngon nikmat tsunami Allah bri barosa, beudeumi Allah lôn Aceh siteungoh merdeka. Seandainya geusyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, beudeumi Allah lôn Aceh siteungoh merdeka. Tapi setelah tsunami terjadi di Aceh, lahé perdamaian, lheueh damé di Aceh nyoe teungku, kesombongan lahé bak bansa Aceh leubeh daripada bui dum teungku. Nyoe meunyoe meunan, "Wa la in kafartum," ingkar kah kheun Tuhan. "Ala kullu syai'in ma halallahu batilun, wa kullu na'imin la mahala tabailu." Perbuatan kon karena Allah bateue. Ka mulai jinoe, nikmat kon bak teumpat gadôh, hana sulet Tuhan. Innallaha ala tukhliful mi'ad. Mah lôn peugah, i gob uh ulèe keu beupunggong ija sikula, meukeukeusi hanjeuet. Itanyoe ngon nikmat tsunami, meunyoe kon karena nikmat tsunami, liya pasai jeuet bupati. Meuitong ulèe hanjeuet teungku. Bak beungèh lôn tuan peugah teungku. I Rasulan ni biréng hanjeuet bupati meunyoe kon tsunami, ijazah palsu bai sabalanga meurumpok. Mah lôn peugah, kenapa geutanyoe bandum rahmat Allah bri bandum tuwoe. Geucok pulang lé Tuhan. Nyoe keujeuet peuseulamat saboh-saboh Aceh hanya ulama. Mari lôn buka. Ramana lôn peugah ilôn. Mah teungku bèk beungèh lôn peugah. I Jakarta, ipeusumpah droe Jakarta. Nyoe droe yue bupati, ipeusumpah lé awak Jakarta. Sumpah jabatan. Ram ipeuduek Quran. Oh, taeu bak TV kon Quran, tapi dia lalom kon Quran. I dalam balok sang kayèe, ikoh bit bai Quran, rayeuk bit rayeuk Quran, ibalot ngon kulét Quran. Nyan ipeusumpah ureueng di Jakarta. Sabab meunyoe beutôi sumpah, itak lé geulanteue pancuri banmandum teungku nyan. Ubena pejabat banmandum pancuri di Indonesia nyoe. Hana cerita, hana ceumeucue. Sabab di ureueng ata ka lheueh péng geujak Abu, geujak peugah bak Abu. Nyoe droeneuh ka dikheun Abu ka jeuet jak u Arab, droeneuh ka lheueh harta. Galon ka na, dumpu ka na, ka jeuet jak u Arab, bèk dosa ngon Allah. Nyang geujak peugah lé Abu. Adak meudeh di Abu watèe lheueh péng kon u Arab, geuyue jak geujak tanyong. Barokon meusuloe Jepang keudan. Nyoe jinoe ka na toko, ka na galon, ka na rumoh, ka na sawét, seupôt takue kareng geutajai nyan. Nyan geutanyoe jak u Arab, peubuet Arab ya unta geumeutok dak keudeh teungku. Wan enggor tok keudeh api-api han batèe binoe rom jén, lempar jumrah tok Arab, rom jén, ubé binoe teh rom jén. Maté jén nyan jén di Arab, jén nyan jén syariat. Geukoh takue Ismail lé Ibrahim, iganggu lé Iblih, geurong ngon batèe, geupeusempurna lé Nabi Muhammad, iduek bak syariat Muhammad, rukon Islam nyang keulimong. Teungku hakikat jén nan teupat, maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk undi jala di mulharwi nyoe pat iduek. Qalbun mu'minun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'ah, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek di Arab pula até ureueng. Lam até, meunyoe lam até bèk keudeh rom jén. Di haji jak u lapangan mè batèe engkau aju inoe. Lhèe gaji ulah raja jén maté. Hanjeuet meunan mantong. Nyoe asai ka na péng jak u Arab, nyoe ka jeuet jak u Arab bèk dosa ngon Allah. Hai teungku, meu'ah lôn peugah. Pengertian nyang cukup bahaya lom, woe ideh amphon desya. Woe di Arab ka amphon desya. Peue bak jaga deh, mak teuteumpat teuboh desya ideh. Bèk beungèh lôn peugah tajak u tanoh suci. Panggilan nyang maha suci, trok keudeh tahadap nyang maha suci. Panggilan nyang maha suci, tajak u tanoh suci, meuhadap nyang maha suci. Kon sinoe ilèe beusuci beurangkat keudeh. Mah, lôn tuan peugah, nyoe keuh inoe salah alamat tadi. Maka lheueh seumayang baca doa, "Allahumma rizqan halalan haraman." Amin keu ramé-ramé teungku. Jak awak, makanya mah lôn tuan peugah. Nyang keujeuet barosa lôn ba khutubah uroe raya haji nyang pat di Sungai Raya. Khutubah haji, khutubah haji ba khutubah. Cerita ureueng khutubah haji tu khutubah. Nyoe tasie keureubeuen leumo ngon jih cirét. Ka meunan khutubah haji biasa. Leumo tasie keureubeuen nyang lagak-lagak. Nyang bèk pijuet, nyang bèk klo, nyang bèk capiek, leumo beulagak. Lôn peugah ilôn bak khutubah lôn nyoe lôn peugah, lôn ék ateueh mimbar, di Sungai Raya, bak khutbah Meuseujid Sungai Raya. Lôn peugah ilôn kon nyan tujuan, leumo keureubeuen kon tujuan beulagak, nyang tari kon tujuan beutari, peue tra cit. 20 juta yue leumo keureubeuen saboh tasie. 20 juta yue leumo keureubeuen saboh tasie. 1000 rupiah bulèe ateueh rhueng siôn bèk rôh péng hareuem. Nyoe nyang tujuan leumo beulagak, bèk cirét, bèk capiek, bèk klo. Nyan, meunyoe leumo lagak péng reng takue gob. Jeuet nyan. Ah, tu mat, mat boh uroe teupeu teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak teungku, meu'ah lôn tuan peugah. Nyoe ipeusumpah teungku bak proses kalon, ha. Ibalot sumpah Jakarta hana beutôi teungku, meunyoe beutôi abéh itak lé geulanteue banmandum pancuri nyan. Abah proses kalon tolak kema. Hana patéh lôn peugah abah proses nyoe karu lom Jakarta. Prabowo kali peugah jih 2030, Indonesia bubar. Nyoe teungoh ipeukaru inoe teungku, ipeukaru Islam ngon Islam. Bèk salah teungku, nyang keujeuet tabuka andreue bacut lé lakèe mah. Nyoe keuseumpatan untuk Aceh. Maka bak 27 Rajab lôn na lôn peugah haba bak pesantren Banda Aceh, bak pesantren Tu Bulukaini Lueng Bata, Tu Bulukaini sekretaris Himpunan Ulama Dayah, sekretaris Huda, sekretaris Himpunan Ubena Ulama Dayah di Aceh, beliau sekretaris. Lôn peugah haba bak Dayah Bulukaini 27 Rajab lôn saran. Nyoe di Aceh keuseumpatan baik. Bersatu rakyat Aceh, meusaboh ulama bèk meupaké, ada pasal keuseumpatan untuk Aceh. Sabab program ipeugah lé Prabowo 2030, Prabowo Indonesia akan bubar, bisa-bisa antu tabuka baju teungku. Lôn buka nyoe lé bèk gadôh beucerita, gadôh cerita nyoe. Iko bapak ibalot nyoe, nyoe gohlom teuntèe Quran di dalam. Balot iko ubé teubai Quran, rayeuk ubé rayeuk Quran. Ibalot ngon kulét Quran. Rab ipeusumpah. Nyoe sumpah Jakarta jih neupeurintah. Hana pernah toe ngon ulèe ipeusumpah. Ka hana? 3 mètè Quran ngon ulèe. Nyang meusumpah bu, nyang meusumpah asèe. Meulimong hana peungaroh sumpah Jakarta. Hana, neucisimak bak punyueng beugöt teuh peusumpah ureueng bah. Beupah neudeungoe bèk neumeudawa lam warong kupi, neusimak bak TV, peue ta ikheun. Hana ikheun demi Allah teungku. Demi Allah saya mengabdi kepada bangsa dan negara. Demi Allah, ikheun demi Allah. Nyang keujeuet sumpah laén hana peungaroh. I Aceh kiban tameusumpah. Droeneuh rhom ilôn rhom. Droeneuh rhom ilôn rhom. Geutanyoe lam meuseujid tameusumpah ngon Quran asli lam teungku. Nyoe meunoe tameulôh-lôh jaroe. Nyoe ngon Quran asli tameusumpah lam meuseujid. Peue tapeubuet, peue tameusumpah. Meunyoe kon ulama peuseulamat Aceh, Di ateueh tsunami 10 goe treuk na peulajaran akhé untuk ureuëng Aceh. Mari lôn buka bacut Teungku lôn lakée meu'ah. Nyang keujeuet maka lôn peugah na ureuëng tanyong bak lôn, mungken, meunyoe mungken sifeuet Allah. Nyoe kronologis lôn buka. Mari lôn lakée meu'ah bak droeneuh, sabab nyoe lôn kon bék neupike-pike, meusti keu lagot ubat kon. Lôn peugah haba nyoe ilôn pih kon ka hayeue-hayeue sagai, harapan lôn ureuëng Aceh bék mupake. Sabab watée politik beujalan sabe-sabe Aceh mupake ngon Aceh. Nyoe gara-gara tameukab Teungku. Abah Taher han tameusaboh ureuëng Aceh. Maka Jakarta hana yo lé, barokon pakon Aceh teumakot keu Jakarta. Ureuëng meusaboh. Lakée di Aceh uroe nyoe GAM bicah 8, raya bicah 20, ipukul bungong itu heunteuh di Aceh Teungku. Abah pasal nyan barosa aneuëk keumulông ka meuninggai bahasan. Aneuëk keumulông tuan ka meuninggai. Buyuh gohlom meuninggai jih lôn meukat malam ilôn di Malanga. I aneuëk keumulông tu yah jih ma lôn. Yah jih aduen lôn keu aneuëk keumulông geuhom. Jadi, talôn peugah ilôn Aceh reuba ulama nyoe ka meuninggai ka 7 kali 7. Jadi, ita ipeugah bak lôn, "Om, om," nyoe teungoh lôn meukat, "Om, Aceh nyoe alah na kamoe." Lôn peugah ilôn Aceh reuba ulama dua thon treuk. Ikheun bak lôn, "Om, Aceh nyoe alah na kamoe," ipeugah. Lôn peugah ika bék ka ngeubru, tutong lidah-lidah ke. Peugah-peugah Aceh alah na kamoe. Aceh alah na kamoe, ipeugah. Lôn peugah ilôn 350 thon Indonesia dijajah lé Belanda, Aceh hana ijajah, kon kareuna GAM. GAM thon 76 lahé. Hana ijajah, hana ijajah Aceh lé Belanda peue sabab? Kareuna ulama keu nyoe. Meunyoe meunan unsur Aceh peuet boh, ié asoe brok kulét boh u Aceh. Ié asoe brok kulét boh u Aceh. Ié Taliban, asoe mahasiswa, brok GAM, kulét masyarakat. Kareuna meusapat brok ngon kulét, 32 thon meusén prang Jakarta han leupah u Aceh. Seandainya kon GAM dan GAM geutiek masyarakat, 3 buleuen trok treun Jakarta, aneuk-aneuk kreh GAM ipo. Lôn peugah kah bék ka ngeubruek lé tutong lidah-lidah. Kah lagée lé, ka lagée manok ngon boh. Ibeudôh manok, ya peugah bak boh, tuha kée boh ngon kah. Pakon tuha kah, ikah ka teubiet lam puhong kée, peugah lé mai bak boh. Iho boh, meunyoe meunan tuha kée ma ngon kah. Pakon tuha kah, ima picéh lam boh kée, peugah. Nyan ka tuha. Jadi haba bangai bék peugah lé di Aceh Teungku. Meutajok-tajok, bék hana sikula, iga sikula politik ija. Ija Aceh politik lagée beuroh lareng kon gét taklok meurahô bak plueng-plueng. Sikula hana tamat SD peugah keu politik. 2 tambah 2 kon 4, 22 tambah 2 boh 2 tu. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak Teungku nyoe tabuka bacut paléh Jakarta hana patéh teungoh ipeulo ureuëng inoe. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak Teungku nyoe hana peue tapeugah bacut. Mari lôn sambông laju. Allah kamah baroe nyoe ka jeuet basa lôn teupeudeuh péng Teungku lôn bilieng keu mangat até droe lôn neusimpan ubat lôn buka bacut terakhir nyoe Teungku sabab lôn meukat ubat nyoe Teungku. Lôn lakée meu'ah nyan péng Teungku nyang ka lagot. Lôn meukat ka jeuet ka trok ka Teungku barosa na ureuëng bloe ubat bak lôn tuan Teungku. Abah peugah di rayeuk Raja Leumo 10 boh. Jadi, lôn meukat malam lagée di keudè pliek geubloe 20 boh treuk. Sira geubloe geukheun bak lôn, meujuta ka bepeng kupajoh ubat lambông hana puléh. Ubat droe 10 boh kubloe mimi ka jeuet kupajoh. Nyoe kubloe 20 boh treuk, 20 boh per ribée, 25 boh lôn jok. Sira geuboh lam pasi pun geupeugah, "Peue neuboh di dalam, ilée jeuet keu puléh jamu nyoe." Dua ga geutanyong Teungku beuteuset lidah hana lôn jaweueb gata nyang pakon puléh. Hana lôn jaweueb pakon puléh. Beta Nabi Nuh geupeugah, ibeudôh kafé tu'ék, peunoh ék lam beta. Ibeudôh kafé sikok, ya tu'ék, meuguleue lam ék, puléh sikok. Geujak dong lé ureuëng pakon puléh. Meunyoe ék ulama, tapeugah ék keuramat, puléh kafé. Nyoe ék kafé, puléh kafé, kiban tajaweueb. Sini peugah that Teungku. Meunyoe Allah bri puléh, puléh. Bèk hanya nyan jamu nyan lôn bloe nyan di Medan bahan. Lôn giléng di Panton 7.000 sikilo ongkoh giléng. Lôn po rumoh cahaya, lôn meuseulaweuet ngon peurumoh lôn, lôn pasoe lam kotak. Lôn meuseulaweuet keu Nabi, lôn meulakée bak Allah puléh. Watée puléh kah na nyak batée kareueng meuneuk-neuk iteubiet. Lambông nyang ka luka, mah nyang ka iteubiet darah puléh. Kon kareuna jamu, peue cit kareuna Allah. Lahé keuadilan Tuhan bak lôn, lôn klik, lôn lakée beupuléh. Kah han gasien péng 20.000, lôn maté, lôn singoh. Kiban lôn peutanggung jaweueb. Ah, puléh nyoe lahé keuadilan Tuhan, kon kareuna jamu, kareuna Allah. Lôn lakée mah, adé Tuhan han saban ngon manusia. Manusia neutông adé jih, adé manusia rumoh i Banda Aceh teubiet tinai maé. Untuk u gampông icok lé dilah jok keu takop. Kan cukup paléng. Rumoh-rumoh i maé Banda Aceh teubiet. Trok u gampông icok dilah jok keu takop. Nyan manusia. I Tuhan kan meunan. I Tuhan kaya teungku han geubri keu lôn, dak lôn han jok keurah, dara keurah, golong golong. Nyan lahé keuadilan. Contoh lôn peugah, pakon puléh droeneuh ngon ubat lôn. Sakét guru SD, suntik lé menteri puléh. Sakét camat i Geudong, han puléh ngon menteri ngon doktor puléh. Nyan bupati Lhokseumawe sakét, han puléh ilok, iji meunyoe sakét bupati Banda Aceh barô puléh. Mudakir Manah sakét, Banda han puléh Banda, nyan barô kam Mudakir Manah ôn gapah iték puléh lam uteuen. Ôn gapah iték puléh, jinoe Banda Aceh han puléh lé sakét, u Jakarta barô puléh. Sakét Jokowi han puléh Jakarta, Jokowi sakét nyoe barô puléh bang meunyoe ka u Jepang u Amerika. Sakét droeneuh ngon lôn dua sakét ngon puléh nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kiban keuadaan. Ka ék baju boh si ngon teupak jak keudè, ye ngon lapang puléh. Padahai ka hana hubungan peunyakét ngon lapang pakon puléh. Hana gaji pokok, idang Teungku. Nyan keulebihan, nyan keuadilan Tuhan. Hana patéh, sakét aneuk, cirét han jibeuet jak bak bu. Abu Raja saboh tima keu siang lôn. Asai seupôt sakét pruet han jibeuet beuna até, patiah han leupah. Raja ié Abu saboh tima keu siang lôn. Raja ié lah Abu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wah, bri keu aneuk ié Raja Abu. Puléh cirét jibeuet. Ngon ié jaroe Abu. Ka sakét droe geuda Abu nyan, na geujép ié teurajah nyan keuneuk peugah that. Hana peuneng gak mubat lé seudeukah. Ideh hana seudeukah puléh ié jaroe nyan, nyan han keuadilan Tuhan. Peue keuneuk peugah bèk nyan Teungku. Nyang keujeuet bèk hireuen puléh droe ngon ubat lôn. Sabab lôn lakèe bak Allah beupuléh. Nyang keujeuet bak kareueng iteubiet. Ladôm meudatang seumayang meunoe, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ata neubeudah meunoe, Allah. Allahu Akbar. Agam mantong tam trok keunoe arwah nyoe. Lé agam meunyoe tuha hana laki. Boh lôn 69 ka umu. Ka nyoe karab maté. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak Teungku keuieng hana sakét nyoe. Kah nyang muda-muda teungeut keumangat. Sabab lambông singoh watèe brat keunoe ikhèe lambông nyoe hai nyoe lôn peugah lé beu teuba. Nyoe lôn peugah nyoe lôn ngeutôb ubat nyoe ka lôn tôb teurakhir. Lôn peugah lé sigoe teuk ilèe beu salah. Nyoe nyak kon meu'ah lôn peugah kah ka lheueh ka bloe nyang hana bloe lakèe pré seudeukah lôn. Ingat peunyakét lambông. Peunyakét lambông paleng beubahaya. Meunyoe keunoe jeuet lambông watèe ka brat, bak boh keuieng, boh keuieng teuh kaku lagèe keunong listrik. Meunyoe keunoe itamong lambông bak ulèe, siteungoh pungo, galau, pikeran hana jeulaih, stres, meunyoe angén lambông ikirém bak ulèe. Nyang paleng bahaya aneuk kah nyang muda-muda, meunyoe angén lambông itamong keunoe nyoe bahaya, konsultasi ngon dokto bila peureulèe bèk patéh lôn peugah. Meunyoe angén lambông ka brat itamong bak ulèe até. Meunyoe bak ulèe até angén lambông jatoh pankreas. Meunyoe keunong pankreas siap-siap menghadapi deungon kencing manis atau DM. Nyoe keunoe itamong. Maka ureueng meunyoe brat lambông neuk rasakan ie babah meuleundé, meulatun, agak masam, óh tarudah kunéng, tagosok igoe meuleuôk, peurtanda lambông sudah brat. Jaga meutuwah lambông isinoe sentral peunyakét. Lakèe pré hana péng seudeukah lôn. Pajan na péng ka bloe kon meucéh bak lôn bak ureueng bloe. Jaga keuseuhatan. 89% manusia ureueng keunong lambông di Aceh. Akibat makanan nyang tapajoh. Lôn peubloe saboh kotak jamu nyoe ngat na laba lôn 3 boh 50. Tapi malam nyoe di geudong saboh 20. Teutap lôn peubloe 20. Na laba lôn 9.000. Lôn seudeukah saboh. Meunyoe lôn huköm dagang lagèe nyoe Teungku rugoe 2.000. Jadi, ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Adék tulông lôn, lôn tulông adék. Puléh bloe lom, hana puléh bèk bloe lé. Abah peusabar untuk lakèe mak. Keuieng hana sakét, iek meutheun meuran puléh Teungku. Nyoe lagèe Teungku, lôn bri ubat nyoe kon lôn kaya, bèk salah Teungku. Hana kaya lôn Teungku. Lôn bri ubat pré nyoe seudeukah lôn tuan. Mari lôn tamong lam acara. Abah peusabar sekalian, nyoe lôn buka jok jibasa, sabab meunoe lôn peugah. Bèk neupeumalèe droeneuh. Lôn bri ubat phon dasar siat nyoe, boh lôn, nyoe lôn peugah lôn meusumpah-sumpah lôn bri ubat peue dasar-dasar kaya kon. Lôn seumayang asa nyan pat di ricut. Ureueng tuha geuseumayang di sampéng lôn. Geusut luweue nyoe dasar phon lôn meusumpah-sumpah lôn bri ubat. Geusut luweue geulhak bak bintéh meuseujid. Jadi lôn seumayang sampéng nyan nyang keudroe, ilôn keudroe, ilôn peue meunyoe geupakat keu imum lé ureueng lôn tem nunggu. Sabab geupeugah seumayang beurjamaah phala 27 deurajat geupeugah meunyoe tabeurjamaah. Beutôi hana salah, tapi Teungku hantom peureunah geupeugah ngon soe tajamaah. Seumayang beurjamaah phala 20 deurajat, ka nyoe 27 deurajat ka nyoe, tapi hantom geupeugah Teungku ngon soe tajamaah ngon phala 20 deurajat. Ngon Teungku Imum, hana Teungku Imum jih hana jamaah. Meunyoe hana Teungku Imum hana jamaah. Teungku Imum nyan pakiban ngon phala 27. Abah peugah nyang malem, nyang lé asai Quran, nyang roh makhraj, nyan syarat ngon rukon jeuet keu Teungku Imum. Syarat ngon rukon ka jeuet keu Teungku Imum. Nyang beuna phala 27 kiban. Kiban Teungku Imum nyan nyang na phala pateng 27 beurjamaah. Imum nyan peuet boh sifeuet geupakè, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Tujoh boh geuboh. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong. Jangan ada pada diri seorang imam. Barô na phala 27. Nyan Teungku salah saboh tujoh sifeuet, saboh mantong iduek tamak, lé na honda beuna moto, lé na moto beuna kapai, lé na kapai beuna langét. Nyan peuet sifeuet. Sifeuet tamak, lahé sifeuet ria, sombong. Di gampông lôn barosa Teungku Imum 2 thôn jeuet keu Teungku Imum. Keuchik abéh masa jabatan han jeuet piléh lé, ka abéh dua periode. Geutiek Teungku Imum geujak calon droe bak keuchik. Sabab Teungku Imum gaji buleuen 800 ribèe sibuleuen, brôk fitrah 15 arè meurumpok lam sithôn. Meunyoe bak imum, meunyoe bak keuchik ka tiep thôn ibi péng lé Jokowi leupah jai-jai Teungku, inan le péng ka nyan lé. Jadi geutiek droe bak Teungku Imum, geujak calon droe bak keuchik. Hana ipiléh lé ureueng. Ban meunyoe tapeugah inan phala taberjamaah 27 derajat. Imum pakriban, nyan pakon hana geupeugah. Nyang keujeuet meu'ah lôn tapeugah bak Teungku. Jadi lôn seumayang ngon ureueng tuha nyan i meuseujid di Cut kan. Gobnyan geuseuet luweue geulak di meuseujid. Lôn seumayang i sampéng gobnyan. Nyoe lam até lôn ya awak nyoe hana iéleumé. Nyoe dasar lôn bri ubat ka lôn kaya. Nyoe ya awak nyoe lam até lôn hana iéleumé. Abéh nyoe bah lôn peurunoe bacut eunteuk lôn geuseumayang. Bèk taganggu ilèe lam até lôn. Sabab ilôn meunoe meunyoe tapeurunoe ureueng tuha han beungèh, na ureueng gampông lôn Nek Jubin. Arwah beuluasan kubu, maté hana seumayang manyèt Teungku Imum. Jadi ka karu ureueng inong bak saboh rumoh hana seumayang manyèt. Lôn jak bak Teungku Imum na seumayang manyèt Teungku. Na seumayang manyèt keudéh ka karu ureueng. Peue taseumayang? Hana geuseumayang. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Bèk kaseumayang ateueh ureueng maté hana seumayang. Wala taqum ala qabri. Bèk kajak bak kubu jih kheun Tuhan. Lôn peugah bèk neubaca lé ayat nyang ka jeuet nyan. 85 thôn umu geuh Abu Wan nyan padub ngon droeneuh. Lahé di Aceh, rayeuk di Aceh, tuha di Aceh, maté di Aceh. 85 thôn umu, meusigoe hana roh geuseumayang. Sigoe na paléh-paléh di Aceh. Meunyoe kana meusigoe ka jeuet seumayang, na seumayang keudéh. Arwah Nek Jubin beuluasan kubu gobnyan geujak keudè Teungku geumè barang ateueh bahô geupeuduek. Geusadeue droe bak tiang listrik. Ijak ureueng nyang padub ya awak baru saboh taloe, 1 rupiah teungoh, 2 boh 3 rupiah. Ci awak peuduek lôn piléh dua boh taloe nyang gèt-gèt. Meunyoe jeuet kabloe ateueh bahô, kabloe, piléh. Meunyoe han jeuet kabloe, kamita bak ureueng laén. Barang gobnyan meunyoe geuba keudè, beumaté han geupeuduek ateueh tanoh, takot jak cok pajak lé haria. Ka leupah kriet ureueng, ateueh bahô geumeukat barang. Nyang boh drien geugulam han geupeuduek bak tanoh meunyoe geumeukat Teungku. Bak jak preh keuci lé haria. Jadi bak saboh uroe geuwoe lôn tuan seumayang asa i meulasah, ipuwoe péng grik lé aneuk miet 13 neuk. Geuh puwoe péng grik 13 neuk keu aneuk miet, biôh aneuk miet. Nyang keunoe, ha, cok péng sidroe bak gob-gob, cok péng bak gob-gob, ha, péng sidroe bak gob. Ibu dah ni mi teugeum péng, bèk kacok ilèe, ku hiem ilèe. Geuhiem treuk, ijak iduek, igrob iduek, isyan iduek, idong iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseuek ma, keu nyan peue deng bak aneuk miet. Seudangkan nyan cangguek, meunyoe ikheun cangguek, ma geucarôt péng ngon gaji. Seudangkan nyan jalan cangguek, di aneuk miet ka meuraheueng. Lôn seumayang asa lôn treun lôn tanyong, peue nyan bunoe, peue-peue kah nyoe, kok nyan jiyue bukan hiem. Ijak iduek, igrob iduek, isyan iduek, idong iduek. Meunyoe ikheun cangguek, kuseuek ma jih. Teuma han jeuet jaweueb, han jeuet, meunyoe jeuet kujaweueb ilôn, meunyoe jeuet kubi péng, lôn jaweueb lé lôn jeuet. Jeuet tapi dah ikah hana kubi péng, sabab ka rayeuk keuh. Hana payah péng sayang aneuk miet, Abu Nek bi rukok ôn mantong. Lôn geucap lôn rukok geujok, lôn gohlom meurukok mantong 15 thôn ngon. Umu mantong muda balia, lôn balot-balot mantong rukok nyan, Abu Nek nyan keulayi lôn kheun geuhiem treuk. Ijak iduek, igrob iduek, isyan iduek, idong iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseuek ma, keu nyan peue. Peudeh balong. Lôn jaweueb lôn nyan meunoe Abu Nek. Ijak iduek, igrob iduek, isyan iduek, idong iduek. Meunyoe kon cangguek, peue jih bulée bukai ma neuh. Meukai-kai teukem hana beungèh geuh. Boh meunyoe kon meunan tajaweueb, na laén jih neupeugah, kiban jawaban laén. Hana, nyang keujeuet. Teuingat lôn, boh meunyoe beutôi tajaweueb han beungèh ureueng nunggu. Apa-apa sekalian. Jadi ureueng tuha bunoe meuti kan di Cut. Geuseumayang geulalu meuti meunoe. Lôn dua julée sampai lôn seumayang lôn, lôn preh nyang taleuem kan. Nyoe pasti hana iéleumé. Lôn tanyong ilôn, "Ya awak, nyoe phon lôn bri ubat nyoe lôn até lôn keu nyang hana iéleumé." Geuseuet luweue dalan, geulhat bak meuseujid, bak bintéh, geuseumayang, takot na iék, bèk han sah seumayang. Lôn kheun ilôn, "Ya awak, meunyoe yo keu lôn meu-iék, bèk lam meuseujid neuseuet, pat cit bak kulah ié bunoe." Neulat luweue nyan icong u, neucok ié saboh tima, neurah boh-boh lam saboh kara, neuteuek sinan, neuseumayang. Neuteubiet sinan, neuseuet lom luweue nyan. Meunyoe yo keu lôn meu-iék lam meuseujid neujak seuet, meunyoe luweue nyoe bunoe na iék bak badan neuh, bak kulah ié kon tan uduek droeneuh. Bak kulah ié phon idéh ka hana uduek. Lôn peugah ilôn. Ya awak ka lheueh kana aneuk muda bangai jak u Medan. Kiban aneuk muda bangai jak u Medan. Bak geutanyong kiban, nam deh hana lôn peugah. Meunoe ya awak, aneuk muda bangai jak u Medan, trok keudéh jih bak hotel nyang na dara barô. Ipeusaneut dara barô nyan malam-malam beungoh. Beungoh meunoe irah oh, meurumpok ngon geutanyoe gata com oh, lagèe tikôh lé-lé meunyeue, keupeue ka meunoe koro beungoh nyoe, keu bak hotel nyan beuklam. Mangkeu bak hotel nyan keupeue karah oh, na dara barô di sinan. Ka beutôi hotel nyan cit dara barô mandum inan. Ikah keupeue ka meunoe karah oh teuma. Meuhana teuma dara oh, harôn tapajoh bu, harôn tapajoh kupi, harôn pajoh makanan, i manoe beungoh irah oh, bèk hari pajoh bu. Ipajoh nyan i malam beungoh, hana harôn nyan ragam teungku cit neupeugah that. Ka nyan, manoe beungoh rah oh, bèk harôn pajoh bu, pajoh nyan hana harôn malam beungoh. Nyan keuh jalan hana tatu'oh, ka balot-balot habéh inoe ileumèe. Buka keu bak meunan keu trép-trép maté keudroe teungku. Nyang keujeuet maka lôn peue tapeugah hana. Kalau nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak teungku, nyoe dasar phon lôn bi ubat. Kon lôn ureueng kaya pih salah. Nyang keujeuet lôn peugah haba di jameun keu jameun, ilôn Aceh bèk meupaké. Beujroh neubi lé Allah. Nyoe lôn buka masalah bak ulama. Ulama na kategori jih teungku. Sabab nyoe bèk tapeugah-peugah mantong. Nyoe cerita Nabi Muhammad. Nabi Muhammad buka puasa, sineuk aneuk kurma, saboh glah ie. Ka meunan geupeugah, saboh glah ie, sineuk aneuk kurma. Nabi Muhammad buka puasa geupeugah padum. Oh, tajak u rumoh ureueng peugah nyan, 2 meter meja peunoh barang di dalam. Nyan hana nyang keubui teungku. Nyang geupeugah keu Nabi buka puasa nyan, peugah keu gob teungku abai. Bayu tan peubuet. Nyang keujeuet teuh dakwah mulod peugah Nabi Muhammad gasien. Nabi Muhammad gasien mi. Nabi Muhammad mi gasien Nabi Muhammad. Tu gasien Nabi Muhammad, ma teuh dea-dea ata Nabi Muhammad. Nyoe geudong nyoe ata Nabi teungku, hana Nabi hana geudong. Bèk salah teungku, Habibullah kekasih Tuhan Nabi, teuma Tuhan kaya, mungkin kekasih gasien meuluwah cueng keu tanyoe nyan. 20 boh unta jeuet lé Habib bin Malik, Nabi han geutueng. Ureueng gasien nyan, gunong Uhud jawa droe beujeuet keunoe, Nabi han geutueng. Ureueng gasien nyan cit neupeugah, Nabi kon gasien, peue cit, "Ibda binafsika, summa biman takulu." Sigohlom tayue gob, tapeubuet droe teuh ilèe. Ngat jeuet keu cuntoh, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Cuntoh. Nyan, tanyoe peugah hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat peue am peurunoe seupôt nyan. Apa keu gob bèk gasien, gob bèk kaya, dia beukaya aju seudeukah, tubang bala, tulak bala, tanyoe hantom meuseudeukah keu gob, lôn gata gura teumu. Kalau di Jakarta, di rumoh ureueng gasien Nabi peugah, peugah hantom peugah dia meusaboh. Apa pasal sekalian keu ureueng gasien. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak teungku, nyoe lôn lakèe meu'ah bak droen, mari lôn tamong jula acara, nyoe ban teungku. Sabab ilôn lôn peugah haba nyoe kon keu pribadi lôn bèk salah. Ilôn meunyoe lôn kira keu buet-buet teungku kan, uroe jih thôn 85 lôn peugah haba tiga thôn ujoe rima. Itôn pamflet Aceh Merdeka. Ujoe rima thôn 85 Beureunon. Itôn pamflet Aceh Merdeka. Beungoh-beungoh teubiet peurintah ilôn, peurintah Panglima Nana Nurun Dana Banda Aceh, lôn udeb atau maté, pasoe lam guni ba Banda Aceh. Ijok surat bak Nurdin Nahar, Komandan Laksus awak Nisam. Iya seutôt lôn hana iteumeung. Lôn thôn 82 pernah icabot pistol lé Kapten Mae. Ineutimbak bak lapangan Bang Jun Tanoh Luas. Kapten Mae ureueng Matang Kuli, bak sosial politik watèe tinggai. Thôn 85 lôn pernah ineutimbak lé Sujud Malem, Komandan Koramil Preng Gadeng. Lhèe goe lôn ineutimbak. Thôn 85 akhé lôn taba peuntôh kamah, watèe peurintah Panglima Naruna Banda Aceh ijok bak Nurdin Nahar, iya seutôt lôn, ata banyak iya seutôt hana iteumeung, lôn plueng u Meulaboh. Aba pasal, 13 thôn u Meulaboh lôn woe keunoe. 3 thôn inoe prang luar biasa, plueng lôn u Martapura. Aba pasal u Banjarmasin. 4 thôn lôn ideh tsunami di Aceh. Watèe tsunami Aceh, mak aneuk lôn meuninggal di Samalanga, iguleng lé tsunami, rumoh-rumoh iba hanyut lé tsunami teungku. Aba pasal sekalian. Nyan watèe tsunami nyan na ureueng peugah uroe nyan, meuseujid ibat, meuseujid di Lampu'uek hana hanyut. Nanggroe ka jeuet keu laôt, meuseujid hana reuloh. Rumoh droe geuh Allah Taala geupeuseulamat. Ka beutôi teungku. Hana reuloh meuseujid rumoh Allah. Geumpa Pidie baroesa, 18 boh meuseujid jeuet keu keureupuk. Ka rumoh Allah teuma nyan. Ureueng geutanyoe kan gura geupeugah, nyan kuburan Malikus Saleh hana reuloh ipeugah lé ureueng keunong tsunami. Keuramat. Beutôi soe peugah hana keuramat ulama, kon keuramat? Man kuburan Raja Bakoi hana reuloh keuramat cit. Ni cit kuburan Raja Bakoi hana reuloh keuramat cit. Meunyoe meunan kon nyan peureulèe cocok. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya, wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tudzillu man tasya. Nyan buet Allah. Jeuet geupeuhina, jeuet geupeudalem, jeuet geupeusesat, jeuet hana bandum jeuet geupeugah lé Allah. Nyan nyang peureulèe tacok teungku. Nyoe lagèe Aceh bak pasal sekalian. Peue neupeugah lom hana lé Aceh, keucuali rot bak ulama. Rot teuma nyoe pat lôn buka bacut. Nyoe brôk jeuem. Nyoe brôk jeuem. Kiban mungken rot nanggroe bak ulama dua thôn jih. Nyoe brôk jeuem. Nyoe brôk jeuem. Nyoe brôk jeuem. Lam brôk jeuem nyoe na leumoi 12 boh. Lam brôk jeuem nyoe na leumoi 12 boh. Nyoe jeuem poh 11. Nyoe jeuem poh 11. Poh 12 ka na lam jeuem. Nyoe jeuem poh 11, poh 12 ka na lam jeuem. Nyang gohlom na bak poh 12 peue ka teungku? Jarôm. Jarôm gohlom na bak poh 12. Nyoe jeuem poh 11. Poh 12 ka na lam, nyang gohlom na jarôm. Teuma ék mungken nanggroe nyoe rot bak ulama dua thôn treuk, ka nyan bahasa ganda badangan. Meunyoe Allah geunyatakan, "Iza arada syai'an ay yaqula lahu kun." Watèe Allah geunyatakan kun, meutuléh di azali, Aceh nyoe 1440 Hijriah atau 2020 Masehi jatuh pada tangan ulama. Insya Allah, nyoe pat neukalon. Tuhan hana sulet, innallaha ala tukhliful mi'ad. Nyoe lôn buka bacut teungku. Nyang keujeuet geutanyoe bèk paké-paké lakèe meu'ah. Maka ilôn sabe-sabe lôn peugah. Nyan lôn woe keunoe dari Kalimantan, watèe meuninggai peurumoh lôn ba lé tsunami. Neupatéh meunyoe maté peurumoh lôn nyan pat maté, lam rumoh sakét Lhokseumawe. Hasé lôn woe keunoe teunyata jih teuôt ié beurang, hana maté hinan lam ié. Ba u Bireuen, trok Bireuen beungoh dironsen, payah operasi. Beungoh nyoe ironsen, beungoh singoh barô ipeugah lé rumoh sakét Bireuen, hana dokto operasi, ka ijak eu ma u Jakarta. Beungoh-beungoh ironsen, payah operasi inong lôn, teuôt ié itam nyan. Payah operasi, meunan ronsen, meunan operasi. Hana ipeugah sapeue i Bireuen. Seupôt singoh barô ipeugah poh 5 seupôt, hana dokto beudah, ka ijak pap ma keudeh Jakarta. Pakon han ipeugah baroe aju ngon tapeuplueng ulôk. Peuplueng poh 5 seupôt 5.30 keunoe ulôk ngon moto rumoh sakét. Trok u Lhokseumawe Bukét Rata lom ipeuéh inong lôn ateueh nyan. Oh nyan ipeugah resep lé dokto nyan. Ipeugah resep, ipeugah, lôn eu resep hana seulang dua boh. Saboh sawoh salah, inong lôn dua boh ipeukat seulang. Lôn kheun bak dokto, "Bu, nyoe seulang, Bu, saboh." "Bèk neuprotes kamoe. Peue neuprotes droeneuh kamoe? Kan kamoe, kan bèk neuprotes droeneuh." Itiek peurumoh lôn lam uroe hinan poh 5, poh 5.30 seupôt hinan Bukét Rata, ibeudah imat pasien laén, hana soe peureumeun. Ibeudah awak rumoh sakét Bireuen icabot oksigen, ini awak moto ka buet keunoe. Boh cabot aju, ngat sigoe lôn maté ngon peurumoh, cabot lôn peugah ilôn. Hana dai cabot, ibeudah hana muda Bukét Rata, hana lôn turi pih tan ngon uroe nyoe, meudokto nyan pih tan turi, icok ipeutamong u dalam kamar, ipasang oksigen, ipasang AC. Poh 12 malam peurumoh lôn maté teungku. Nyang keujeuet watèe lôn meukat ité gadeng teungku lôn peugah nyoe keu keujahatan daripada dokto asai, karena tengok gasien hana péng. Ibeudah dokto ilapor bak polisi, ibeudah kapolsek ijak drop lôn nibak kantor polisi. Bapak saudara sekalian, lôn tanyong bak kapolsek nyan, nyan mantong komplit, mantong Brimob ngon moto Brimob ijak jemput tah-tah iba. Lôn tanyong bak kapolsek, "Buka, Pak, meunyoe uroe nyoe teujadi atra nyoe ateueh peurumoh droeneuh atau ateueh keuluwarga droeneuh, kiban tindakan?" Ci neupeugah. Kon nyan masalah nyan peugah bak miet lôn, kon nyan lôn tanyong, lôn tanyong bak droeneuh meunyoe tindakan teujadi ateueh keuluwarga droeneuh, kiban tindakan droeneuh, ci jaweueb. Lôn peugah ilôn, nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn teungku, gasien sabe gasien, kaya sabe kaya, malém sabe, barokon lam kuban rumoh, lam lubeueng rumoh geutanyoe ijak éh, watèe gasien, pakon watèe kaya hana yum keu geutanyoe, peugah siat. Nyang keujeuet, memang pakon meunan-meunan manusia. Ipék ateueh idong keupeue ipék aki siblah, keupeue? Keupeue? Meunyoe ipék bak 12 kali dai icuruk. Boh meunyoe ipék bak 12 kali dai icuruk. Ureueng teumak cicém keupeue geupék mata siblah. Meunyoe geupék 12 ande. Kata gura teungku. Nyang manusia nyan keu lagèe nyan, nyang ikheun manusia nyan keu nyan. Rakét bak pisang galah rangkilé. Meunyoe ka leupah jimeurang hana peureulèe rakét paléh. Nyan keu manusia, bèk hana turi. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak teungku nyoe keumbali mari. Lôn tamong lam acara. Lagèe keujeuet maka ilôn teungku lôn woe di Kalimantan nyan ngon ié mata lôn. Ngon ié mata hana péng meulimong lôn. Geujok minyeuk lé gurèe lôn dua boh jerigen, minyeuk anti sikin. Geuyue puwoe u Aceh lôn puwoe, lôn pike geuyue bagi-bagi. Bak dakwah lôn bagi, bak meukat ubat lôn bagi. Sabab baroesa na dakwah-dakwah lé ilôn 2009, ipeugah lôn sesat lé ureueng. Nyang ka na deungoe-deungoe, ku kasem sesat ipeugah. Meunyoe lôn sesat, lôn peugah ilôn, meunyoe lôn sesat, pesantren Samalanga nyan kon atra ma ureueng laén nyan. Teupok atra dunek lôn Teungku Haji Hanafiah. Geupeukawen aneuk ngon Teungku Adib almarhum Abon. Aneuk Teungku Adib meukawen ngon aneuk Walid Hasanun inoe. Nyan Abah Pasat, aneuk keunoe lôn nyan. Walid Nu Samalanga geumeukawen ngon Gurèe Jalai. Gurèe Jalai apa lôn ilôn. Bulkaini di Banda Aceh, ketua Taliban Sadar Huda, nyan aneuk keunoe lôn. Nyang pai Catrueng Yahmin, nyan Yahmin Catrueng, Krueng Mané. Ma jih a lôn. Lôn mantong dalam keuluwarga Abdul Muthalib, walaupun lôn Abu Lahab. Masalah teungku. Dan meunyoe sesat lôn, kon awak-awak nyan tamong neuraka teungku. Fitnah luar biasa. Abah Pasat nyang keujeuet maka lôn peugah, nyoe keu politik berjalan halal segala cara. Maka lôn watèe lôn woe di Kalimantan 2004 uroe nyan, lôn puwoe meunyoe nyoe seudeukah gurèe, lé abi keu ureueng, geupike geuyue bagi-bagi, pai geuyue peubloe keu lôn péng. Oh nyan watèe lôn bagi meutrok tu ureueng rumoh geujak lakèe hana teupeu jok. Sehingga teungku lôn telepon, asai buleuen Molot lôn telepon, buleuen Molot lôn telepon. Nyoe kireman Molot baroesa lapan boh, nam boh jerigen. Tinggai minyeuk 25 boh, tapi kon atra lôn adoe, atra gurèe lôn, seudeukah keu bansa Aceh. Kon atra lôn, atra gurèe lôn, seudeukah keu ureueng Aceh. Nyoe bah lôn peugah geuboh nan minyeuk anti sikin. Nyoe barang amanah ilôn nyoe kon ata lôn. Geuboh nan minyeuk anti sikin. Makna anti sikin kon ubat keubal. Boh keuéh hana piah plah, amandel hana piah plah, polip hana piah cungke, huek ngon tuleueng kot neugosok neuteugon batok turok iteubiet tuleueng. Aneuk miet meukilah ya tu, iwoe jabiet meukilah iteubiet, tauroi iteubiet nyoe. Pakèk minyeuk nyoe hana piah urot adoe. Ikab lé limpieng jipeuet darah boh minyeuk nyoe, lôn ngon koyok 10 menit gata bisa. Lôn lakèe mah, keurawat urat jinoe taboh jinoe puléh nyoe ban minyeuk jih. Nyoe hana laén seudeukah gurèe lôn. Seudeukah gurèe lôn tuan keu ureueng Aceh. Nyoe minyeuk kaca lôn bloe lé lôn, i Lhokseumawe 600 rupiah saboh. Minyeuk nyoe lam jerigen geukirém. Seudeukah gurèe lôn keu droeneuh, nyoe ban minyeuk jih teungku. Nyoe meunyoe huek ngon tuleueng kot gosok teugon batok turok iteubiet tuleueng. Keurawat jaroe hana payah urot, inoe puléh keurawat. Meuhadu tuleueng gasien meu'en bola keumong boh minyeuk ikat. Peuet jeuem tempo puléh keumong puléh beuku darah. Urat ubé binoe iteubiet i sinoe. Gosok ikat malam beungoh plôh, ikat malam beungoh plôh. Sibuleuen gadôh urat hinoe, urat varises. Lôn lakèe mah nyoe ban, sakét pruet gosok bak pruet, sakét ulèe boh bak ulèe. Nyoe ban minyeuk jih, nyoe seudeukah gurèe ulôn tuan. Sakét igoe, cok minyeuk boh bak gapeuh peuduek lam lubang gigoe, jinoe puléh. Abah pesoe sekalian, nyoe ban minyeuk jih. Nyang bèk meulingkeue. Meunyoe meulingkeue, boh jinoe lingkeue, lôn-lôn maté han puléh. Meunyoe nyoe geurajah ngon dua rihôi, bismillah syafi, bismillah kafi, bismillah mafi, bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi sama'i wa huwas samiul alim. Kadang droe rajah teungku, lôn rajah hai patéh. Tuhan geupeutra ayat, "Qulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim." Geubaca lé Ibrahim, jitot lé Zamrud han tutong. Tajak bak pesantren dia peugah, "Ibrahim, droen 20 thôn ka geubri." Ci neubaca ayat nyan saboh. Geubaca aju, "Qulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim." Nyan kon ngapeue nyan teuntèe tutong. Nyan kon ayat hana beutôi, Teungku Ibrahim hana jeulaih lom nyan. Nyan Teungku Ibrahim ka jeulaih ayat han meugeusé jih Teungku Ibrahim susah. Baca sayang ban minyeuk. Makan minyeuk nyan Teungku peue cit takheun nyan ék cirét. Hi, memang hi ék cirét. Nyoe deungoe tinggai neutiek lam leumari. Lhèe thôn ukeue ka kreueh lagèe gumoe. Na aneuk neuhuek ngon tuleueng kot, na aneuk neumeukilah, na aneuk neusakét igoe, na aneuk neupolip. Bôh ié saboh sendok kocok, ancor mantong jeuet pakèk, masa bèk meulingkeue. Nyan neukalon, nyan meunyoe boh keuéh lagèe nyoe cara pakèk. Nyoe han meuligan, meunyoe neuboh bak badan meuligan nyak lôn li. Meunyoe keunong bajèe han gleh tarah, lôn bloe bajèe barô. Keunong ie seumayang hana gadôh, hana bateue, neuboh bak gapeuh neupasoe lam igoe sakét igoe, tun han maté, nyan ban. Nyan, ka lagèe cirét. Ata tagosok meunoe teungku, gadôh. Nyan, hana jeuet keu kalang. Meunyoe boh keuéh neuplu mantong, bubena bèk rayeuk-rayeuk, bicah liem leuné gadôh. Sakét ulèe teugan, sibasan jok baju sapo geupakèk lé ureueng. Ulèe kudôk teugan gosok laju meunoe. Meunyoe ulèe kudôk teugan, ulèe gosok jih teugan nyoe, teugan nyoe. 15 menit puléh sakét ulèe. Boh kiboh baju sapo. Abah pesoe sekalian tuan lakèe mat. Nyoe seudeukah gurèe ulôn tuan. Mang padum neupeubloe saboh kaca, tidak diperjualbelikan. Nyoe kon ata lôn adoe meutuwah. Meunyoe ata lôn, lôn siat ka kaya ngon minyeuk nyoe. Lôn dakwah i Lam Ateuek Banda Aceh. Aneuk abée dakwah lé bagi minyeuk bak panitia, bagi lagot minyeuk 4.530.000 ribèe. Lheueh panitia peureujeulah ateueh geutajai péng, pane péng minyeuk dit. Ureueng jok lhèe boh 100, lhèe boh 50. Bilieng minyeuk, bilieng péng. Leubeh péng dari minyeuk 1.530.000. Beuhareuem jaroe hana lôn cok keu lôn. Ha cit lôn mèk lôn jok keu meuseujid. Ilôn teungku ubé na péng minyeuk sagai lôn teurimong. Lôn bagi keu panitia 18 boh kaca minyeuk keu katib, keu biliek, keu imum chik, keu keuchik, keu aneuk muda, 18 boh kaca. Lôn bayeue ngon péng lôn, lôn na geubri péng 1,5 juta keu peugah haba. Lôn bayeue keu minyeuk 180 ribèe. Leubeh barô lôn pajoh lé lôn. Minyeuk nyoe hana hak lôn, nyoe lagèe nyoe kasoe kaca. Nyoe lôn bayeue lé lôn. Teungku, minyeuk nyoe sibagai barang amanah, meunyoe neupeureulèe, neupuwoe saboh kaca, nyoe ateueh nama tidak ateueh nama dasar jual beli, ateueh nama seudeukah mukabalah. Amanah gurèe, seudeukah gurèe lôn tuan keu teungku, seudeukah teungku gurèe tuan dari Kalimantan, dari Martapura, minyeuk ramuan. Nyoe amanah teungku, seudeukah teungku saboh kaca, 10 ribèe rupiah Bang Hasan. Na nyang peureulèe teungku lakèe saboh kaca. Neujok péng 8 ribèe, silakan, hareuem lôn tamah péng lôn 2 ribèe, 10 ribèe saboh kaca. Meunyoe neujok 9 ribèe, jok aju, lôn tamah péng lôn 1 ribèe. Meunyoe teungku hana péng, neulakèe saboh kaca, lôn bayeue ngon péng lôn nyak, ngon péng jamu lôn bayeue. Lôn lakèe mah nyoe amanah gurèe, kareuna Allah nyoe lagèe nyoe soh-soh kaca. Lôn bayeue lé lôn teungku, miseue hana péng neulakèe saboh, lôn bayeue ngon péng lôn. Teungku bèk putôh asa, ilôn beuhareuem meusaboh rupiah hana lôn pajoh keu lôn, taingat boh. Lôn lakèe mah nyang keujeuet jok ju saboh kaca. Nyang hana laén, nyoe hanya Nyoe hana laén terakhir barang, keucuali mulod ukeue nyoe lôn telepon keudeh lôn kirém. Nyoe atra kiréman mulod barosa, tinggai minyeuk 28 boh kaca nyan keu sagai, laén hana. Lôn lakée meu'ah. Jadi, insya Allah, nyang na peureulée lakée ilôn sép han sép nyoe pat lôn pajoh laba. Nyoe hinoe na laba, nyoe peue lôn meukat jinoe na nyak beuhareuem lôn hana lôn dusta lôn peugah. Tameukat jinoe jeuet keu mugée tapéh, laba na pangkai abéh. Sigoe-goe tapeubloe lhée boh 50, sigoe-goe tapeubloe saboh 10, sigoe-goe meujan-jan tapeubloe lhée boh 20. Meutateu'oh meukat, talée tajak bak saboh teumpat, tajak ureuëng sayang, ureuëng até teuh keu bansa Aceh, hana lé péng ka abéh gasien ureuëng Aceh. Maka lôn sabe-sabe até meukat beuhareuem lôn jeuet keu mugée tapéh, laba na pangkai abéh. Kiban harôh tapeugét ilée lagée nyoe tadagang. Nyoe meuseu hana péng ureuëng, beudemi Allah lôn bi péng, ngon péng jamu lôn bayeue. Hana ureuëng jok péng 8 ribée jok aju lôn tamah ilôn 2 ribée, meusiribée hana lôn cok keu lôn. Bék salah teungku, keupeue ilôn lôn mita péng 2 lhée ribée lagée nyoe, meunyoe na Allah bri ka keunan nyoe hai nyak meunoe lôn peugah terus trang bak kah. Ka bloe ubat bak lôn 20 ribée dua boh. Meunyoe huköm dagang rugoe 2 ribée, tapi lôn niet keu seudeukah saboh lôn niet keu peubloe, na laba na phala lôn tuan. Meunyoe hana lôn peubloe ubat hana ka bloe lé kah. Lôn jak bak galon boh minyeuk 20 liter, boh minyeuk lé bak galon 20 liter. Dapat minyeuk, dapat ubat 40 boh kotak. Kai sipak lôn lôn meukat minyeuk nyan. Keupeue minyeuk ya awak, keupeue ubat ya awak nyan. Lôn boh minyeuk péng lakée, lôn jok ubat han itong. Lôn pajoh bu bak adék nyoe dua boh pingan ngon basan 30 ribée. Lôn jok ubat peuet boh, pat yum bu peuet boh ubat. Isipak lôn meukat bu, cok bu-bu pulang. Keupeue ubat ya awak nyan. Lôn jok ubat keu awak droeneuh, péng droeneuh bi keu lôn. Nyoe nyang geukheun ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Teungku tulông lôn, lôn tulông Teungku. Allah geubri ujeuen timoh naleueng. Na naleueng tapajoh lé geutanyoe. Kamoe hana pajoh naleueng geudong Teungku. Ipajoh lé leumo, tapajoh leumo lé geutanyoe. Nang ka tabang pajoh naleueng nyan Teungku. Gata gura Teungku. Apa meuhana leumo pane mungken, meuhana naleueng pane mungken leumo tumbuh ngon aspal ka mungken ni. Tumbuh leumo ngon naleueng geubri ujeuen timoh naleueng. Ipajoh leumo, tapajoh leumo lé geutanyoe. Nyang meunan Teungku. Meunyoe hana neubloe ubat ngon peue lôn boh minyeuk moto nyan keu jeuet meutateu'oh meukat talée. Sayang teukurong lôn hana ngiler keu péng bék salah Teungku. Hana ngiler meulimong hana galak. Lôn teng kampanye keu PA uroe nyan. Lôn meunyoe lôn teng kampanye keu Golkar watée nyan, meumaté lôn, lôn hana idrop-drop lé awak nyan. Han lôn teng kampanye keu Abdon Taib arwah rumoh jak pen, han lôn teng. Bék salah, ya kampanye lé Pele han lôn teng, bak PA lôn teng. Pakon lôn tem bak PA saban geupeugah meunyoe meu-uek keu beuet wajeuet keu Teungku Imum singoh watée maté. Yakin teuh meunyoe Teungku Imum wajeuet keu hana mungken lagée nyoe Teungku. Teunyata 'oh dudoe meu-uek keu beuet wajeuet keu, keu beuet jidrang-jidrang abéh pajoh. Nyang keuhinan barô salah Teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn baba beuntuk nyan maka lôn peugah. Abah inoe hana ka peugah lé beutôi Teungku sama-sama pencuri inoe. Keumudian peugah. Abah bansa sekalian nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak droeneuh. Nyoe meu'ah lôn peugah. Nyang tinggai lhée boh hana lé laén. Nyoe abéh nyoe hana lé lam moto meusaboh kaca Teungku karena Allah lôn peugah. Terakhir barang nyan. Nyan sijuta tak kecuali mulod ukeue barô na. Nyan deungoe lôn peugah ilée tiga truk minyeuk nyoe bah. Sakét igoe neucok gapeue neuboh bak minyeuk neuculok lam lubang igoe. Meunyoe hana puléh jinoe laju Allah bri, neurudah lam muka lôn. Meunyoe huk ngon tuleueng kot lagée nyoe neugosok, fosoh nauzubillah, kadang neupajoh eungkot mulod, meukumat tuleueng bak reukung lagée nyoe gosok kalon keunoe. Gosok meunoe beusu'um bak reukung. 2 menit atau simenit neugosok ka su'um, cok keumbali ngon inong jaroe. Patah ideh tuleueng blah noe, bismillah sigoe seulaweuet keu Nabi lhée goe teugon. Meunyoe blah noe iduek, blah noe teugon, batok terok iteubiet tuleueng u luwa. Bala lakée mat, meunyoe dua neukerawat jaroe neuboh aju puléh kerawat. Neupakék dua apa-apa sekalian. Meunyoe boh keu éh, ubé binoe neupakék siuroe limong goe. Meunyoe boh keu éh, ubé binoe limong goe neuteugon-teugon. Lhée uroe bicah leumé liem boh keu éh. Meunyoe dua neukeunong polip lagée nyoe neugosok di ateueh idong. Sigoe minggu, siuroe limong goe neupakék. 2-2 menit mantong ka jeuet. Bék neupreh lam idong. Meunyoe amandel gosok sinoe. Sigoe minggu lhée limong goe gosok. Siuroe limong goe gosok. Sigoe minggu neugosok. Amandel gadôh. Óh nyan treb-treb amandel puléh gata teuka lom, gosok lom. Meulhée goe gosok barô gadôh total. Teungku, keubah beugét meunyoe nyoe lôn lakée mat. Jadi, insya Allah, nyoe ubat nyoe Teungku, nyoe jamu nyoe neubloe neupajoh dua goe nyoe atra lôn. Nyoe miseue na ka lheueh kabloe dua boh kotak jamu lôn. Meunyoe hana puléh, kacok nomor HP nyoe. Kacok nomor HP, meunyoe kah han puléh singoh neubi lé Allah, ka telepon lôn, lôn jak pulang péng kah meunyoe peureulée. Lôn jak, lôn pulang péng kah 20 ribée neuk ka lôn jamin peunyakét, lôn jamin ubat, peunyakét han jeuet jamin. Meunyoe Allah han geupeupuléh lôn, lôn neupajoh han puléh. Abu Nawas jameun na geumeukat ubat, teuh lé ureuëng bak beunua. Peue ubat Abu Nawas nyan? Ubat batuk. Puléh, puléh keu Abu Nawas. Likulli da'in dawa'un, tiep peunyakét na ubat. Ilal mauta, keu jeuet maté na ubat. Beutôi peuribée. Geucok peuribée geujok lé Abu Nawas. Geuwoe geubi keu ureuëng batuk. Meunan geupajoh donya meunan maté. Geugisa jak peugah bak Abu Nawas. Ka neupeugah lôn Abu Nawas. Peue peue ka neupeugah jeuet keu ubat batuk teuma. Lé kubi ka maté, maté ka urosan lôn kheun Abu Nawas. Likulli da'in dawa'un, tiep peunyakét na ubat, ilal mauta, keu jeuet maté hana ubat. Lheueh maté jinoe mantong batuk keu Abu Nawas. Oh, hana lé geupeugah meunyoe meunan batuk ka puléh, maté ka urosan lôn. Kadang puléh maté, kadang puléh maté mantong batuk, berarti nyan kon ubat batuk geupeugah. Nyang keujeuet hanjeuet ribée, kiban, Bang? Amandel cara pakai meunoe amandel deh. Hana lé limong boh tu nyan, hanya hana lé laén. Nyan sijuta saboh kaca hana lé, karena Allah lupa. Nyapa saboh tu batang. Sijuta saboh kaca amandel deh, cara pakai ngon amandel 2 menit pakai. Meunyoe aneuk miet haloh, aneuk miet ubit, umu 4 thon, 5 thon, boh saboh sendok lam piréng, boh ia, boh minyeuk makan saboh sendok, gawoe beusadu-sadu, jok bak droe, pasoe lam kaca laén. Cara gosok jih meunoe meunyoe amandel. Gosok 2 menit. Siuroe limong goe. 2 jeuem siteungoh atawa 3 jeuem gosok sigoe, 2 menit atawa siminét. Ka teurasa seuuem ka jeuet. Nyan meunan cara pakai. Sigoe minggu neupakai, meuri amandel puléh. Oh nyan treb-treb teuka lom karena le tajieb ék. Kiduek lom amandel, gosok lom. Sampai lhée goe, kadang-kadang trok limong goe, tuka-tuka balek-balek, baru gadôh total. Insya Allah nyan beuh lakée nyan minyeuk ramuan. Nyan nan teupeu bahan di dalam. Minyeuk rue, gandapura, boh pala, halia mirah, boh cuko, jeura itam, kulét manéh, peuja tuleueng, kamper, lada putéh, ragoe, alat masak kari, permen, parafin, minyeuk nilam. Dua macam treuk hana lôn teupeu karena Allah. Nyang keujeuet maka lôn peugah gosok puléh neubi lé Tuhan. Beu lôn lakée meuh nyan keu minyeuk lah hana laén. Jadi nyoe pang Teungku nyang ka neubri terima kasih. Alhamdulillah beujeuet keu ubat, ada proses sekalian tolong nyang ata lôn nyang keu jamu ngon nyoe Teungku. Nyoe lagée nyoe, nyoe ubat gatai. Nyoe meunyoe na gatai jeuet neupakai. Nyoe lôn peugah sibeuk cerita ubat gatai nyoe kon lôn peugét keu seubeuna jih. Lôn peugét aneuk lôn han item jak beuet lé. Aneuk lôn ijak beuet nyan pat bak Nurul Ulum di Peureulak, bak pesantren terpadu. Gatai boh-boh yue ubé sapai ka Teungku. Gatai, han item beuet lé hinan. Lôn telepon keudeh bak Aceh, bak Bulukaini, bak dayah aneuk keumulông kiban keuadaan hinoe gatai. Meunyoe gatai bék neupinah apa, rata pesantren gatai. Lôn telepon ngon lôn nyang pat icom ureuëng keurukueh bak Samparasen Samsul Duha, bak Teungku Marwan. Kiban Teungku keurukueh nyoe na gatai aneuk miet bak dayah. Meunyoe tanyoe dayah Teungku bék tanyong gatai, boh-boh teuh ijo geupeugah. Jadi hana peue gatai. Meunyoe meunan aneuk lôn bék kaminah aneuk kah. Gatai hai ayah telepon gatai, trok Surabaya bak pesantren gatai. Meunyoe meunan bék kaminah, lôn tagun lah ubat gatai nyoe. Lôn jok lah keu jih, lôn peutheun bék, abi pih inan bak dayah, dua goe lôn acok barang han geubi, han geubi pinah jih. Ka keuh lôn cok, lôn gosok, Allah bri puléh sampoe uroe nyoe. Bak lôn peugét gura-gura keu jih, keubiet-biet jeuet. Ubat gatai nyoe Teungku, lôn peugét keu aneuk lôn phon. Jinoe Allah bri nam goe ngon nyoe ka lôn tagun. Nam goe ronde, sigoe-goe tagun, 45 boh, 44 boh. Abéh modal 300 ribée. Pangkai saboh 7 ribée. Meunyoe Teungku na gatai, setiap peunyakét gatai, jinoe jeuet neubeuet. Neupakai saboh kaca meunyoe neupuwoe minyeuk ubat gatai nyoe, 10 ribée rupiah. Pangkai lôn 7 ribée. Meunyoe gatai kurab, gatai teuyo, gatai ié, nyoe jinoe bahasan yue boh siadok meunyoe na gatai puléh. Meunyoe neupuwoe saboh trok bak aneuk manyak mirah, 6 buleuen umu, 4 buleuen umu neupakai, hana susak kulét, hana seuuem. Neuplu langsong puléh, jinoe puléh gatai. Nyoe bak lôn tagun keu gura-gura, saboh 10 ribée rupiah. Meunyoe na ureuëng lakée neujok, nyan pangkai lôn 7 ribée saboh. 45 boh meurumpok abéh péng 300 ribée. Lôn, pati ôn geulingang, minyeuk nilam, lôn tagun untuk gatai. Setiap gatai puléh. Man na ureuëng peugah meuhai ubat gatai 10 ribée. 10 ribée ubat gatai hana meuhai, Teungku. Jinoe tajok péng bak aneuk, nyak nyoe pat péng 10 ribée ka garoe punggong yah ka takheun. Ipriek péng-péng iplueng hana aneuk, hai bak aneuk teugaroe punggong tajok péng 10 hai tem nunggu. Teungoh éh meuhai ubat gatai 10 ribée nyan, abang peursa sekalian na peureulée neupuwoe saboh kaca sapo, wala kemah bak Teungku abang peursa, insya Allah mudah-mudahan nyan minyeuk ubat gosok, ubat gosok ata gurée kabeh hana lé, nyan Teungku ubat gatai nyan 10 ribée ata lôn. Meunyoe neupeugah hana péng laén Teungku sitok nyang na péng, Teungku 7 ribée jok aju hana peue. Ubé na neujok, nyoe jamu hana péng neulakée pre. Padub reutôh goe ka lôn peugah. Peue neumeutuhan ngon péng, hana lôn teuga lôn kon ureuëng kaya. Teungku ban lôn tuan lakée meu'ah. Neumeudoa sagai bak Allah, até nyoe jatuh pada tangan ulama nyang ka lôn peugah bunoe pasti teujadi. Meunoe lôn peugah pasti beu. Nyan, bék ureuëng hana yakin. Aceh nyoe awai bak ulama. Óh dudoe rhot bak manusia laén. Saboh saát Aceh jisa bak ulama lom. Lôn peugah beu Teungku. Lôn baca seujarah kiamat donya. Donya karab kiamat. Meunyoe tapeulajari hadih Nabi hana jadeh kiamat donya. Meunyoe neubaca hadih Nabi, nyan rak bu nyan meutuléh, "Hari ini bayar, besok boleh utang." Meutuléh sinan. 10 thon ukeue neujak, tulésan nyan mantong na hinan. "Hari ini bayar, besok boleh utang." 20 thon ukeue neujak lom, tulésan mantong gét bak kaca nyan. Meunyoe meunan kon hana uroe nyang jeuet tamutang, hana. Meunyoe tabaca hadih Nabi, hana kiamat. Sabab Nabi geupeugah meunoe bak hadih, "Ya'ti 'alan nasi zamanun," lagi akan datang ateueh umat lôn. Tabaca uroe nyoe, "Ya'ti 'alan nasi zamanun," lagi akan datang. 1 juta thon ukeue lagi akan datang. Keu hana deh kiamat meunyoe lagée hadih. Meunyoe meunan Nabi hadih nyan geupeuteubiet watée na gobnyan. "Ya'ti 'alan nasi," geukheun lé gobnyan lagi akan datang watée gobnyan peuteubiet. Uroe nyoe kon lagi akan datang kiamat, ka datang kiamat. Teuma gohlom trok 10 boh tanda rayeuk, nam boh nyang ka lahé, peuet boh teuk. Nyoe peuet boh teuk kiamat donya, peuet boh teuk lahé, donya kiamat. Teujadi kiamat donya meunoe lôn peugah Teungku. Nyang peurtama sekali nyang gohlom lahé lam donya, mata uroe gohlom teubiet dari barat u timu, saboh. Nyang keudua, asab dukhan, asab itam, gohlom teubiet dari Yaman. Nyang keulhée Teungku, dabbah, binatang lam tanoh gohlom teubiet. Nyang keupeuet, Isa belum turun. Nyang laén, nam boh sudah lahé. Nyang peurtama sekali, kurma di perbatasan Yaman, watée keuneuk kiamat hana muboh. Uroe nyoe ka hana muboh lé kurma nyan. Óh lheueh nyan batu asteroid, batée asteroid nyang jatuh dari langét, kiamat donya teujadi, batée nyan ka rhot. Cuman barô keupeng-keupeng rhot, gohlom rhot bandum. Maka Rusia uroe nyoe ka dipersiap, ka ipeugét persiapan, ka jiteupeue lé Rusia, kiamat pasti teujadi, batu asteroid sudah jatuh. Jadi apa awaknyan ipeugét persiapan uroe nyoe putra. Ipeugét kapsul lé bansa Rusia, bansa komunis, kapsul, meunyoe jadeh kiamat singoh ureuëng yue tamong lam kapsul nyoe, lot ureuëng hinoe dalam nyoe peuet droe. Suasana kiamat 40 uroe hana greuk, hana deuk, hana grah, hinoe lam kapsul. Abéh masa kiamat, kapsul teuhah, geutanyoe udeb lagée biasa. Ipeugét nyoe pat kapsul anti kiamat. Ipeubloe 80 ribée dolar saboh. Meunyoe na iba keunoe neubloe saboh untuk bék jadeh kiamat. Deh kiamat neulôb keunoe lagée awaknyan. Jadi awaknyan inai batée kiamat donya, batée asteroid ka itreun. Meunyoe meunan Teungku peuet boh teuk gohlom lahé. Meunyoe lahé nyoe peuet boh teuk kiamat teujadi. Watée ka lahé ban peuet boh asab dukhan ka itreun, mata uroe ka iteubiet barat timu, binatang dabbah lam tanoh ka iteubiet, Isa ka lahé, watée nyan turun angén Teungku. Angén nyang paleng dingin dari Yaman. Angén nyang paleng dingin dari Yaman, aba-aba itreun. Keunong geutanyoe ubé lubeng na iman lam dada maté. Nyang keujeuet rahmat Allah bri, beupaléh-paléh manusia Islam. Iteumeung seulamat iman watée maté jaminan syeuruga. Ubé lubeng mantong na iman lam dada, keunong angén dingin maté. Nyang hana maté kafé. Kafé meusidroe hana maté. Nyan watée nyan Ka'bah Baitullah anco. Dihinan udeb lam beurhala. Udeb lam beurhala. Di Meukah uroe jih Teungku naleueng ngon kayée. Naleueng ngon kayée. Maté naleueng, maté kayée padang tandus, jeuet keu sumur minyak. Keumudian watée keuneuk kiamat donya, naleueng timoh lom di Arab. Bak kayée timoh lom lagée biasa. Kafé udeb lom, beurhala timoh lom, Ka'bah reuloh. Itulah lahé Isa. Teungku, hana trok keumudian sangkaikala geuyue kiamat donya teujadi. Nyang peureulée lôn peugah peue? Nyang peureulée lôn peugah awai di Arab jahiliyah, dudoe Islam. Akhé kiamat donya jahiliyah lom keumbali. Aceh awai bak ulama, dudoe bak ureuëng laén, saboh saát rhot bak ulama. Bukti bak geutanyoe. Minyeuk sie bada keurikot 'oh bak sot meurisa. Nyoe droeneuh ngon lôn. Ban lahé hana igoe, gusi sôk. Geupéh buleumik lé mak, geuculok lam abak, geutula ngon ié, bék ueh makanan bancéh. Mata teubiet han deuh takalon, geulinyueng han deuh tadeungoe, rueng han deuh tadeungoe. Alat pendengar geuboh, alat pelihat geupasang lé Allah. Gigoe timoh, rayeuk dewasa, geupeukawen lé mak teuh. Lheueh tameukawen, rumoh ubé meusinji tapeugöt aneuk ka na lhèe boh. Abéh tapeukawen aneuk nyang inong iba lé lakoe nyang agam jiwoe bak peurumoh. Itanyoe rumoh ubé meuseujid tapeugah tinggai dua lagée phon tameukawen. Kan ka tinggai dua, kan ka meuli gisa saboh langkah bak teungoh taduduek ka maté peurumoh, teuka tinggai sidroe teuh, ka hi lajang dalam. Ijakon ka meudarah 15 uroe sigoe, dia keucok-cok bui. Kali taém lasah lom, kan ka dua boh gisa bak teungoh taduduek ka abéh teuloh igoe, ka tinggai kusi soe, ka lagée bancéh dalam. Jak bak mulod mita manok potong nyang limé asoe, peunyi-peunyi meubu culok labah, tulang ié bék u, makanan bancéh teuh. Tajak bak kula ié maté listrik meuraba-raba aneuk Fatimah, jak licoi peuleumah Fatimah. Antu ku pulang ti kan tima nyan. Ka mata debu ka hantu tima kan ka gisa lom basa teungku. Nyan tajak bak aspal meureumpang LRT kiré, wah, kiré, kiré, bu kiré ka klo teuh. Geutanyoe ka klo ruyung, ruyung han teudeungoe lé, mata han teukalon lé, gigoe ka abéh lam babah. Wék, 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 plu ka lam babah. Asai bak tanoh, woe bak tanoh. Meunyoe khieb bak keurikat, oh meuwawat bak sot meugisa. Aceh igisa bak sot lom. Nyang keujeuet geutanyoe watée maté keunan deungoe, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyan, nyang na geupeugah lé ureuëng telah berpulang ke rahmatullah. Wan lôn seuréng that lôn pidato bak manyét. Lôn seuréng that lôn pidato bak manyét. Lôn peusadar ureuëng sabe. Lôn peugah ilôn bék nyan lé neupeugah. Meunyoe telah berpulang ke rahmatullah, nyang pertama mantan daripada tabaca salah arti, nyang keudua kon. Lôn peugah ilôn. Sabab meunyoe woe rahmatullah, syeuruga teumpat. Meunyoe geutanyoe nyoe, nyoe meunan. Ureuëng tapike teuma. Ya, gohlom trok lam kubu ka keunong siksa. Peue pasai rahmatullah? Rahmatullah ka hana siksa sapeue. Meunyoe meunan, inna, nyoe lôn pidato dikeue manyét. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Milék Allah kembali kepada Allah. Nyang ka milék Allah, Teungku. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyoe sifeuet Allah nyan. Tameututoe geutanyoe kareuna kalam Allah. Takeumalon kareuna na basar Allah. Tadeungoe kareuna na sama Allah. Teuga kareuna na kudrah Allah. Meukeusut kareuna iradah Allah. Carông kareuna ilmu Allah. Udeb kareuna hayat Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Geucok pulang lé Allah. Iwoe bak Allah. Teuéh ateueh teumpat éh. Barokon babah jeuet tameututoe. Nyan tuah ubé babah pun hana lé tameututoe, kalam ka geutarek pulang. Mata teubiet hana teukalon. Basar hana geubi lé, ka iwoe bak sot atra Allah. Sama hana tadeungoe lé. Ka geucok sifeuet sama lé Tuhan. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ka abéh geutarek lé Allah bandum puwoe pulang. Inna lillah, milék Allah, iwoe bak Allah. Teucing ateueh teumpat éh. Jeuet tapeubuet sapeue lom. Tinggai badan. Nyoe badan pat iteubiet. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Geupeugét lé Allah tuboh manusia daripada tanoh. Kembali kepada tanoh. Nyoe nyan mak, keu nyoe meunan inna lillah, keupeue geujak peugah telah berpulang ke rahmatullah. Ci na peugah that. Pakon han geupeusadar manusia, nyang keujeuet tanyong lé awak nyoe bak lôn nyang pat ibireuen barosa. Oh, ma kamoe gét that neupeugah haba, tapi keumudian lôn ngon tanyong bacut. Talkin manyét meunurot droeneuh kiban. Nyan ideh bak lôn. Talkin manyét meunurot droeneuh kiban, bak lôn itanyong. Buka, meunurot kah kiban? Hai meunurot lôn hana, ho, milôn hana kutoh, meunyoe hana kutoh, ilôn pun hana kutoh. Bah jih hana itoh, ada tapeugah hana itoh, jih hana dawa mantong dah tunggu. Sabai jih aman nyang Imam Syafi'i hanjeuet meudawa ngon ureueng bangai. Tameudawa ngon ureueng bangai talo. Nyoe tameudawa politik di Aceh. Ilakée tak deuh. Bangai hana muphom politik. Meunyoe meudawa politik jak u Jakarta tamong bak Karni Ilyas malam Rabu. LIC tunggu, tamong keunan nyan awak ahli-ahli politik. Nyang hana beungéh. Nyang di Aceh tameudawa politik di Kuala hana ijak ilakée dipak. Ada nyang politik-politik. Bapak sekalian, nyang keujak amah nyang Syafi'i han geubinoe meudawa ngon ureueng bangai. Ikah kiban meurokah meunyoe ureueng talkin manyét, keu ilôn hom, meunyoe ikah hom ilôn pih hom. Sabab pemahaman salah. Pemahaman tanyoe salah, Teungku. Geutanyoe geucok mat, mat teusakét, bu han leupah, ie han leupah. Takheun bak mat tanyoe kuba rumoh sakét droeneuh. Nyoe rumoh maté keu han leupah teupeu lé. Nyoe ibu maté di rumoh. Nyoe ba rumoh sakét hana bubu, teuh keudeh jih ada hana bu, hana bu. Ie jarom gantung teuh keudeh. Jarom gantung teuga, teuh keudeh lé mak teuh. Ilôn ba maté rumoh mantong, bèk kaba rumoh sakét. Sabab peumahaman gobnyan, kapeugah bunoe taba rumoh sakét, trok rumoh jaroe gantung. Han geutém jak, geupike lé gobnyan, oh, trok rumoh sakét, digantung ilèe barô jaroe. Nyan, ka nyan peumahaman salah, sabab nyan, nyoe rumoh jaroe gantung trok keudeh. Jadi geupike lé mak, digantung ilèe barô jaroe, nyan gobnyan han geutém jak. Padahai peumahaman talkin manyét nyoe Teungku, nyang geutalkin manyét. Talkin peuingat manyét, geupike lé ureueng peuingat manyét. Padahai Teungku neucroh pisang goreng, na kulét pisang, neukheun bak lôn, nyan pat Teungku neupuwoe kulét pisang jeuet keu kaméng. Mungken ureueng laén ka pungo teungku nyang geujak peugah kulét pisang jeuet keu kaméng. Nyang keu jih nyang peugah nyan pungo, droe hana pungo. Kulét pisang hana payah peugah lé keu eumpeuen kaméng. Muphom ureueng keu eumpeuen kaméng hana payah peugah lé, damer ka geutuho. Hana mungken kulét pisang jeuet keu kaméng, teuma kulét pisang teutap jeuet keu eumpeuen kaméng. Hana payah kheun keu eumpeuen lé, pat kulét pisang neupuwoe jeuet keu kaméng. Hana payah peugah keu eumpeuen lé teungku. Jadi geukheun talkin manyét, gurée geutanyoe, guru ibi peulajaran bak rumoh sikula. Kon keu rumoh sikula peulajaran, keu soe cit keu aneuk geutanyoe bak rumoh sikula peulajaran. Manyét geutalkin kon manyét, bak manyét geupeuingat, kafa bil mauta wal mau'izah. Maté peulajaran, keu soe peulajaran? Keu geutanyoe ureueng udeb, bak ureueng maté geubri peulajaran. Nyan meunan peumahaman, bukti peulajaran teuh. Ya, kullu nafsin zaikatul maut, wa innama tuwaffa ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah, faqad faza wa mal hayatad dunya illa mata'ul ghurur. Nyan hinan peulajaran. Faqad faza wa mal hayatad dunya illa mata'ul ghurur. Harta le that takeurupah beurangkapat tapeusahapat peue nyang na, watée maté ka hana tapuwoe sapeue teungku. Meunyoe meunan nyan keuh nyan nyata-nyata udeb lam donya nyoe peunoh deungon peunipuan. Nyan pat geupeuingat, nak jeuet geupeuingat ureueng maté, ureueng udeb bak ureueng maté geupeuingat. Bék peusalah peumahaman, ureueng geupeu salah paham, di dawa atau seupôt teungku. Baroesa peugah bak lôn manusia nyang paleng awai na tamong nuraka, Saidina Abu Bakar. Manusia nyang paleng awai tamong nuraka, Saidina Abu Bakar. Nyang peugah bak lôn ureueng Langsa, geubeuet bladé Kuala Simpang, nan gampông Halban Jati. Kitab geupeugah, kitab Kadarkum. Geupeugah bak lôn u Sungai Raya. Watée geupeugah manusia nyang paleng awai tamong nuraka Saidina Abu Bakar, lôn peuleumah bagaih nyan, nyoe nan peusoe ureueng jih. Lôn peusoe, nan neuturi ureueng jih, lôn turi soe lôn tanyong nyoe. Nyoe sahabat Nabi geupeugah. Neupatéh nyan sahabat Nabi, lôn patéh geukheun bagaih nyan. Neupeucaya sahabat Nabi, lôn peucaya. Meunyoe neupeucaya sahabat Nabi, nyoe soe? Ali bin Abi Thalib, nyoe. Utsman bin Affan, nyoe. Umar bin Khattab, keupeue geukheun Ali bin Abi Thalib? Yah Abi Thalib, Utsman bin Affan, yah geuh Affan, Umar bin Khattab, yah geuh Khattab, buka. Ali bin Abi Thalib, yah Abi Thalib, Utsman bin Affan, yah geuh Affan, Umar bin Khattab, yah Khattab. Nyoe Abu Bakar, peue jeuet keu hana yah lôn nyoe? Nyan, pakon hana yah Abu Bakar? Dipeugah lé jih nyan rahasia Tuhan, teungku. Nyan keuh inan dawa ureueng Aceh. Ureueng Aceh meudawa ngon iéleumé nyang keu nyan. Asai ka rayeuk Teungku Lok, peungaroh ka na, peungikot ka ramé, geutanyoe ka bangai. Hanjeuet meungaku bangai, peugah aju rahasia Tuhan. Igoe pih han ideng lé, teuka teubloe luwa Tuhan di rahasia tu. Lôn peugah lé lôn, iéleumé Tuhan hana rahasia. Nyang na dirahasiakan, nyang na dirahasiakan. Rahasia hana, Teungku. Sabab iéleumé hana, hana jeuet lé, ka tapeugah bangai gob, baroesa dawa Teungku Imum lé gampông. Bak lhée puasa. Jadi di ureueng nyan asai keubang sabe-sabe lé insya, geumeucai sabe dan trok ureueng traweh. Lôn kheun bak keu lhée malam, lôn kheun nyoe malam nyoe, lôn neubang, meunyoe hana tem meuteulaweuet, neuiem mantong, bék neumeucai nyang kon-kon. Kiban kon, kon Teungku Imum, ka nyoe nyang kiban nyoe, nan teupeu keu lé geubang lôn peugah leubeh kheun. Seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat lam nuraka. Apui geupông hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Lôn peugah ilôn kon nyan, kheun Teungku Imum nyoe. Dum meunyoe nyoe cit deungoe. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui geupông hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Meunyoe nyoe lagée nyan buet Nabi Muhammad, ka geudawa ngon Tuhan teungoh uroe akhirat. Sabab Tuhan geupeusapat ureueng lam blang bana masa, geuhôi malaikat geuhisab peuriksa. Hasil peuriksa malaikat nyoe sinyoe ka tiek nuraka. Geuman tapunyueng lé malaikat geutiek nuraka. Beudôh Nabi jiarung han dawa ngon Tuhan. Meunyoe nyoe lagée nyan buet Nabi Muhammad, keupeue malaikat teuma ganggu Muhammad mantong teungoh uroe akhirat. Muhammad keunoe lé. Nyoe awak geudong lam nuraka, lam syeuruga. Jipeugah juga. Ada jak tiek keudeh peugah jiarung Nabi. Ganggu geumbeukat nyan. Nyang meunan iéleumé teungku. Kadang tu nyan, meunyoe meunan ka mangat that, seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat lam nuraka. Apui geupông hana nyan, Nabi Muhammad umat geumita ka jeuet 45 jeuet hana peue. Na keu nyan sigoe tuka cok peue lawan Tuhan. Nyang meunan iéleumé. Nyang keujeuet, amah lôn peugah, iéleumé Allah teungku kon tingkat meunan man. Lagée nyan, tapi kon nyan. Lagée nyan, tapi kon nyan. Lagée nyan, tapi kon nyan. Nyang nyoe pakriban jih, nyoe meunoe nyang nyoe. Nabi lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Jahiliyah nuraka. Di teungoh-teungoh jahiliyah Nabi lahé. Nyoe di teungoh-teungoh nuraka. Jahiliyah nuraka. Nabi lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Geucok manusia saboh-saboh lé Nabi. Geutiek lam syeuruga. Tah syeuruga, Islam. Islam seulamat seujahteura syeuruga. Dari jahiliyah geutiek lam Islamiyah, dari neuraka geupinah lam syeuruga. Apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Dah apui tutong, irom ngon batée, irudah ngon geuneuh, diancam dipoh maté, ditôk ék lam keunan bu. Nyan geumaksud deungon apui tutong, hana geupakoe nyan lé Nabi. Bah maté gobnyan demi umat, keuneuk wafeuet geubabah mantong ummati, ummati. Nyoe lagée nyoe barô beutôi, geucok dari jahiliyah geutiek lam Islamiyah. Meunyoe lagée bunoe setiap dapat Nabi Muhammad, ya cok umat lam neuraka, apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita, meunyoe meunan, ka jeuet pajoh inong-inong gob, joh hana peue na geuingat untuk kacok. Khauri mulod mantong beuraya-raya. Nyang keujeuet ngon ka nyoe ka lagée-lagée nyoe nyang teupeue teupeugah teungku. Nyang keujeuet ileumèe teungku meu'ah lôn peugah, bèk beungèh hana teupeugah nyoe teungku. Bèk salah, lôn kheun lôn meunyoe meunan Ali bin Abi Thalib ya Abi Thalib, Utsman bin Affan ya Affan, Umar bin Khattab ya Khattab. Abu Bakar kan hana ayah lôn peugah. Peue cit, geupinah nama ayah lé Rasul, geupakèk pangkat Siddiq. Makna Siddiq benar. Nyang kheun benar Abu Bakar Rasulullah. Ka patéh lôn dayang? Lôn patéh peugah. Ka peucaya? Lôn peucaya. Meunyoe meunan Ahlu Sunnah wal Jamaah nyang geupeutrön lé Saidina Abu Bakar dari Jabal Kubis. Tarawih 20 rakaat di bulan Ramadan nyang geulakukan oleh Abu Bakar. Urusan kah hana peubuet 20, peubuet lapan, silakan lôn peugah ilôn. Tapi bèk peusalah 20. Meunyoe ka peusalah 20, salah Abu Bakar. Meunyoe salah Abu Bakar, salah Nabi, jaweueb pangkat Siddiq kureueng salah. Meunyoe salah Nabi, salah Tuhan. Karena geupeutôi ureueng salah itu hal donya. Meunyoe trok bak tingkat Tuhan salah, ka payah lôn bak sot, hanjeuet duek bumoe Tuhan nyoe teungku. Lôn bak mah teuh lôn keudeh teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, meupaké ureueng-ureueng nyang teupeu wa fakir ilmu. Jadi dipeugah duek nyoe tujuan teungku. Nyang keujeuet bunoe Jakarta, nyoe lakèe meu'ah bak droeneuh. Maka jiprediksi lé Prabowo, 2030 Indonesia bubar. Nyan prediksi Prabowo. Pakon jeuet lagèe nyan? Setelah terpilihnya Donald Trump sebagai Presiden Amerika Serikat, sempurnalah Islam Timur Tengah hancur. Setelah terpilih Donald Trump Presiden Amerika Serikat, sempurnalah Islam di Timur Tengah hancur. Uroe nyoe Yahudi teungoh berhadapan u Indonesia. Islam nyang paleng ditakuti lé Yahudi, Islam nyang ada di Indonesia. Umpama donya nyang paleng le ureueng Islam di Indonesia. Untuk menghancurkan Indonesia, harus dipeuliha Islam ngon Islam di dalam. Nyang keujeuet teroris. Nyoe teroris nyang na di Indonesia. Sumber teroris terjadi thon 1734 Masehi. Terjadi teroris watèe saat Muhammad ibnu Abdul Wahab. Muhammad ibnu Abdul Wahab jeuet keu kadi dalam saboh daerah, daerah kota Arab, kota Arab sebelah timur kota Arab. Bekerja sama watèe nyan gubernur di nanggroe nyan nyang terjadi daripada Muhammad ibnu Mas'ud. Muhammad ibnu Mas'ud, keturunan raja Arab uroe nyoe. Igeulak dua ngon aneuk Imam Hambali, Muhammad, yaitu Muhammad ibnu Abdul Wahab. Watèe nyan teungku kerja sama, kerja sama Inggris, Amerika Serikat, Inggris, Amerika Serikat, ilakèe bantu melalui jaroe awaknyan. Meunyoe ék dihancurkan Timur Tengah, ék dipeutalo Raja Turki nyang bernama Utsmaniyah, ék jimat kerajaan Arab daripada keturunan Raja Mansur uroe nyoe, ék lam kuasa jih Arab nyan. Meunyoe meunan Palestina, Palestina berjanji awak Arab ibi kepada Israel meunyoe jih ditulông lé awak Inggris dan Amerika Serikat. Thon 1000, Bapak-bapak sekalian, 1929, rot jazarah Arab lam tangan Raja Ibnu Mas'ud, Bapak-bapak, Palestina dikembalikan ke Inggris. Maka uroe nyoe hana beupike lé Palestina nyan, han lheueh keu geutanyoe. Sabab Yahudi deungon Raja Arab seupupu saboh darah, hai Teungku. Bapak-bapak, nyan watèe rot keukuasaan lam nanggroe awaknyan, jipoh ubena ureueng Islam. Ureueng jak bak kubu ipoh, ureueng peugah khauri mulod ipoh, aneuk lampôh iteutah. Ubena kerajaan sejarah Arab, sejarah Nabi Muhammad jipoh, jibuka, jibongkar bandum. Kuburan Abu Sa'id Syafi'i reuloh. Abu teumpat lahé Nabi Muhammad jitot, rumoh Tuan Khadijah jitot, ubena Abu Pasal nyang paleng seutôt watèe lé Muhammad Ibnu Wahab ngon Ibnu Mas'ud nyang paleng seutôt, saudara keturunan Nabi Muhammad. Maka ureueng nyan bandum plueng u Malaysia, keturunan Habib dan Said, u Malaysia, u Jawa, u Aceh, pelarian dari Arab, ipoh lé raja, lé Amir Ibnu Mas'ud. Nyoe watée nyan teungku. Timbul teroris watée nyan, ubena ureuëng ipoh mandum. Setelah dia berkuasa, tuan bapak sekalian, maaf lôn tuan bapak, untuk merebut kekuasaan. Meunyoe meunan teungku, geutanyoe nyang jak bak kubu dianggap kafé, khurafat. Abu Abbas jak ziarah kubu Nabi, khurafat. Abu Abbas habéh dihancurkan mandum. Ureuëng Abu Abbas dianggap murtad, kafé geutanyoe. Lôn lakée meu'ah, meunyoe meunan teroris nyang na uroe nyoe di Indonesia, bahkan seluruh donya, nyan keudidikan awaknyan pada awal pertama. Lôn lakée meu'ah bak teungku. Uroe nyoe di Indonesia 700 droe ikirém u Suriah. Dipimpin lé Bahrun Naim, 500, 600, 570 telah pulang ke Indonesia. Nyoe inoe teungoh ipike Indonesia kiban cara beuhanco. Maka ipeuleho di dalam Islam, Indonesia sama-sama Islam ipeuleho. Melalui politik hanco Islam teungku. Maka lôn pidato bak 27 Rajab, bak pesantren Tublukaini Banda Aceh. Lôn peugah ilôn keuseumpatan Aceh saboh saat, meunoe lôn tuan peugah. Perjanjian Ikrar Lamteh thon 1953. Aceh istimewa beragama. Yang pertama, yang kedua di Aceh, ilmu agama nyang na di Aceh saboh peureudée. Pertama di Labuan Haji, geubeudôh Abu Adib geujeunieb geujak beuet u Labuan Haji. Geuwoe keunoe u Samalanga, Abu Tumin Blang Bladeh, cabang atau cabang daripada Labuan Haji timoh Blang Bladeh ngon Samalanga. Ranting dari Samalanga Blang Bladeh timoh seluruh Aceh. Uroe nyoe pesantren nyang na di Aceh, 75% saboh pokok daripada Labuan Haji, cabeueng Samalanga Blang Bladeh. Meunyoe meunan agama Islam di Aceh mantong lagée teuntra, sumpah sapta marga, taat dan patuh pada atasan, saboh pokok. Ulama bersatu, rakyat meusaboh. Perjanjian Ikrar Lamteh berjalan, 1953, hanjeuet tamong agama laén keunoe u Aceh. Nyoe insya Allah Aceh saboh saat akan bahagia. Bék salah. Meunyoe kon lagée nyoe teungku, meunyoe Undang-Undang Dasar 45 pasal 29 ayat 2, Indonesia bebas beragama. Meu'ah lôn tuan peugah, meunyoe nyoe mantong berjalan, Aceh ka barokon ka hanco agama. Tapi na benteng saboh teuk perjanjian Ikrar Lamteh. Pertahankan adalah nyoe, maka ulama beumeusaboh bék meupaké, bék gara-gara politik meukat, meu'ah lôn tuan peugah bék beungéh. Asalkan politik teungku ka na u dalam, peue nyoe peugah hana beutôi, peue jih hana beutôi. Bandum hana beutôi sabab politik bandum tukang pajoh péng ureuëng teungku. Nyoe gara-gara idroe Irwandi putra. Karu ngon DPR di Banda Aceh, hana ibi péng 1,7 triliun. Abah Usama lôn peugah nyoe bék beungéh lôn peugah bék. Nyoe bék beungéh lôn peugah. Lôn na pernah lôn buka puasa bak Hotel Harmoni, Tarmidi Karim, Sidin Minimi, Badan Intelijen Negara, Kopassus, Sofyan Daud, buka puasa lôn bak Hotel Harmoni watée ék Gubernur baroesa. Nyoe meu'ah meunyoe salah-salah lôn. Jauh-jauh hari igab ka ipeugét persiapan. Meu'ah lôn peugah, jauh-jauh hari ka ipeugét persiapan. Meunyoe Tarmidi Karim hana berhasil, jeuet Irwandi. Irwandi hana berhasil, jeuet Mualem. Mualem berhasil. Meunyoe berhasil baroesa Mualem, meunurot lôn bak lôn deungoe haba, tapi ka na awaknyan peugah, lôn boh sama deungon keudroe, meunyoe salah ka keu salah. Neupeumeu'ah meunyoe salah. Meunyoe Mualem baroesa beutôi, gob ka meunang, diaudit kekayaan. Meunyoe terlibat korupsi, gobnyan payah lôb. Tinggai Khaled inoe. Si Khaled teungku jih atra Gerindra. Gerindra atra Prabowo. Prabowo Partai Nasional. Meunyoe meunan sama deungon lôn peugah ilôn, Jakarta jauh-jauh hari telah ipasang kuda-kuda untuk Aceh. Hai bilé keudroe teungku. Tapeugah barang keupuji teungku. Nyang kalian ban carông politik gob teungku. Ureuëng nyoe saja keu gubernur awak Demokrat, Bapak-bapak sekalian. Nyoe meu'ah lôn peugah bak teungku. Bék lé meupaké cara. Mohon sagai bak Allah petunjuk ulama beutôi. Ulama teungku nyang toh, nyang hana kepentingan gobnyan di dalam. Ulama waréh Nabi. Nabi hana kepentingan gobnyan, kepentingan umat. Meunyoe lôn ulama kepentingan lôn di dalam, nyan gohlom ulama waréh Nabi. Ulama kepentingan umat, hana peureulée keudroe, nyang penting keu umat. Itulah dia yang datang peuseulamat Aceh singoh. Nyoe meu'ah lôn tuan peugah bak teungku. Nyang keujeuet meusaboh ulama, rakyat bersatu, insya Allah Aceh berjalan. Sabab ilôn meunoe teungku lôn peugah. Ban saboh nyan lôn meukat ubat, hana lôn harab keu péng meulimong. Nyoe neupatéh lôn peugah bak droeneuh. Seulama lheueh uroe raya nyoe keu malam nyoe lôn meukat thon. Hareuta nyan ibi péng lé aneuk ureuëng nyan rab 10 juta lôn peugah jamu. Beudemi Allah jamu ka abéh, pangkai-pangkai ka abéh. Nyoe lôn woe u Samalanga lôn mita péng 5 juta pangkai jamu. Sabe-sabe lôn hana abéh, hana péng lôn. Sayang ngon ureuëng Aceh, teuta sayang ureuëng Aceh. Teungiek-ngiek keunoe ka ureuëng. Barokon tageujak u Aceh, geujak keudè ureuëng Aceh, keunoe geujak pré langkée, ha? Oh, keunoe geujak pré langkée. Su bebe raya dong. Jép kupi pajoh bu, bloe pulang na. Woe jok bak inong péng leubeh, ha? Péng leubeh. Bireuen, Bireuen lé inong péng leubeh puwoe keudè. Meunan ureueng Aceh jameun jak keudè. Jinoe kon meunan lé jak keudè. Jok lé inong péng 50. Ho péng 50 jak keudè. Bloe asam, bloe geuram, bloe capi, bloe eungkôt. Nyoe leubeh 15 ribèe, bèk neujak jép kupi, neupuwoe lôn, neutôh péng koperasi deungon beungèh peugah. Hana lé, ka bèk teungingi ureueng Aceh. Ureueng Aceh nyang keujeuet maka lôn peugah hana bèk péng jak Aceh. Hana peupike lé, jameun nyoe teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn ka abéh masa. Akhé lôn peugah. Nyang keujeuet meudoa sagai bak Allah deungon nyoe, meudoa sagai bak Allah Aceh meucapai keudamaian, insya Allah mudah-mudahan. Jadi alhamdulillah leubeh dan kureueng, hai Bang Hasan meunoe lôn peugah ilôn ci Bang ulang saat keterangan tiga puluh. Lôn peugah nyoe neudeungoe saat keterangan. Nyoe kamoe dua tinggai, pih ôm kawak ka abéh maté, dungko nyoe hana lé ka abéh maté. Nyang Bang Hasan pih ka gata ngon maté jinoe lé. Malom ka geuh nyan hana lé ka abéh teungku. Soe nyang ingat lé droeneuh hana lé meudroe ka abéh maté, ci peugah saat keterangan. Benar yang dikatakan, benar yang dikerjakan, lautan tetap jadi jembatan. Benar yang dikatakan, salah yang dikerjakan, bèk lé Ustaz Kasim. Siapa saja menjadi syaitan. Haba meunabi buet Yahudi nyoe bala tateurimong lé sapeue. Nyoe nyang ka na takalon lé. Meunan cit ubat, ubat nyoe syariat. Gerak di ié di pajubu sakét tamong lam ubat. Nyoe Ustaz Kasim geucék seumeubeuet ka jeuet cok keu pajée. Pakon? Haba geubunoe. Dari haba, trok bak ujong seumeubeuet. Dong duek kamoe nyoe kon bèk maté teuh. Nyang mantong seumeubeuet nyoe ka preh lam coro lé sapeue. Bah, nyoe ubat dong bri keuteurangan that kon buku nyan jeulaih. Lôn tuan tinggai peunteuen. Nyoe gurèe lôn tuan tuha, tuha lôn nyoe. Hidup kana 71 ka. Lhèe goe keuneuk maté nyan jadi. Ka lôn tuan nyan. Maka kheun pepatah di atas pisang, di bawah jantung, tuanku raja meureumpok. Walau dipanggang atau dipancung, sebelum aja pantang mati. Itu dia, iya, pas, dia, sudah, bukan, dah, hana dia, sudah. Hebat diri, itu, hebat, hebat nanti. Ha? Tapi insya Allah mantong sehat. Namun ubat nyang geuba lé Ustaz, nyoe nyang ka geujamin keudroe Allah lam kitab Nuh, kitab Keurabat. Lam kitab baru jigeupeugah ubat, maha adé. Meunyoe peue pada keureubeuen, bukamoe juga bak punca. Nyang peurtama sekali geupeugah ingat tinggai nilai, nyang meudua iman. Penting, sabab dia tak sembahyang. Ingat tinggai nilai. Mau bawa rekam tu? Ha, mau ke dia. Betul, betul, betul. Kalau bayang tu, dia dalam kubur, tak kebayang. Cuba neubayangkan, dua buloh musim nyan hana lé, hana pat lé.